tuku! Kei wara ki tērā tuku! Kia tau! Kia oho! Kia mataara! Pau! Karanga mai rā. Haria mai rā ngā manuhiri tuarangi ki waenganui a koutou e. Tangihia ngā mate a te wā, whārikihia ki runga i te whare whakamaumahara ki ngā hoea e. Haere mai, haere mai rā. Karanga mai rā ki ngā tini āhuatanga kei waenganui a mātou e. Kia tangihia, kia mihia, kia poroporoakingia i te rangi nei e, i tēnā koutou. I tēnā hiwa. Taku pōhiri e rere atu rā ki te hiku o te ika, te puku o te whenua, te pane o Tamatiki, te whakawhititanga, Rangawati te Waipounamu. Haere mai rā, whakatau mai rā, haere mai rā. Ana i tēnei he taonga e tuku iho e, he haramai tēnei e whāriki nei, korowai mātua o tā tātou tūpuna e, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou. Nē, anō wētahi. Tīmata anō tēnei kōrero. Tīmata mai kona. Puta mai kona. Huri. Kia ora, huri. Rāwiri, tīmata mai i tēnei o ngā tūru, waiho ērā kāre ko mātou i kite i a koe. Oh. Even though I can hear you though. Yeah, And smell me. Yeah. Tāne mā he tūru anō tēnei. Yes. Eka mā tētehi o te iwi kāinga e wāhi ngā kōrero mō tērā taha, tuku noa tātou manuhiri whai mai i a kōrua koutou. Oh, these, Mene, pērā i te pāpā. Tēnā tātou katoa atu rā tātou i te nui. Tēnei au kaupapa o tātou. Ko te Tai Rāwhiti huhua katoa atu rā tātou. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou kia ora tātou katoa. Pērea taku pere ki te Tai Rāwhiti kia Hinematioro. He kui e tēnei anō ahau kei te kimi ake kei te wawaua kei roto i te ururoa. Kia hokahoka taku ata, kia wiro iho te ihiihi o te rā i te tau o taku ate. Ka papāuritia ahau e te ngaunga o te mātātā, he kui e tahuri mai o taringa ki te whakarongo ake ki te tangi a te manu nei a te tūī, tūī, tuitui a Tihei mauri ora ki te whai ao ki te ao mārama. Haramai ngā toki, haumi e, hui e, i tāiki e! Kāti rā, Ka tautoko katoa au tēnei ata hāpara ki a ia. Nāna noa i tukuna mai tēnei rangi ātaahua ki runga ki a tātou ki tēnei o ngā kaupapa whakaharahara. Nō reira ka mihi atu ki a ia. Ka mutu, ki ō tātou mate, me tēnei kaupapa tonu, rātou ki a rātou. I mate mai rā i ki tāwāhi rānō, anei, koutou ki a koutou. Kua kore pea koutou kei te korero haina mana kē koutou Ming Fu. Wēnā rā mimihi tonu ka tika ki a rātou. Rātou e parekura nei rātou, mā wai, mā tātou katoa hei takahitanga atu, hei takahitanga mai. Nō reira ka nui te tangi, te whakaaro nui tonu ki a rātou. Rātou katoa atu. Ngā kamupene katoa atu. Ngā kēnge katoa atu. Ngā tāne katoa atu. Ngā wāhine katoa atu. Hāunga anō ko te whānau tonu tēnei e parekura nei. Nō reira rātou ki a rātou. He mihi ka tika te aroha nui ki a rātou. Nō reira e aku pāpā, i aku kōkā, koutou ki a koutou, haere rā, haere rā, e moe. Kāti rā ko rātou, heke mai tonu ki a tātou. Otirā koutou ngā pāpā hioki ora mai. Heke mai tonu ki wā rātou whānau. Anei tātou kua huihui mai nei tēnei rā. Ahakoa rā, ko te hunga mōrehu tēnā, kua tae mai tōna wairua i waenganui i a tātou. Nō reira kāti, ko tāku nei ki te wāwāhi nā kōrero ki te mihi atu, ki te tangi atu ki a rātou. Engari waiho rā, Ki ngā tohuna ki te kaupapa e whakawāwāhi nei ngā kaupapa. Ko tāku noho, kia ū mai rā koutou ki runga i tēnei o tō tātou whenua, o Te Whānau a Iwi, ko Whataupoko, anei rā tātou e tau nei i Tūranganui a Kiwa, otirā Te Tairāwhiti, tātou tātou, haere mai, haere mai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Pawa i runga i tona waka i Ahorau Takapakaru ki Tuaranui o Kanawa ka haramai ki uta ki te rapa haumi ki te rapa punaki ka kitea te haumi ka kitea te punaki e kai kamakama ka mira tōna mimi rere ana motu rere ana Waipaoa ko Kopututea te putanga ki waho ki a unu mai tōna kuri e pākia mai rā e ngā ngaru o te moana e takoto nei. Ka huri, ka huri te haere a Pawa ki te tai rāwhiti. Rāwiri, anei te mimi a Pao. Tāua, tāua, tātou, tātou, kahawai ki te kahawai. Hoi anō rā tēnei mihi atu nei, anei ki ngā hōia, otirā ki ngā whāea, nā rātou tonu i poipoi wā tātou pāpā. Kua kore rā rātou e, e, e wareware wētahi wā. Nō reira ō tātou kōka kei te mihi atu ki a, ki a rātou, ki a tātou. Tātou nā waihotanga ake rātou mā. Tēnā koutou, tēnā koutou huri noa, tēnā tātou katoa. Ko te moana e tangi atu nei ki a koutou. Te moana me ōna hoa mai ngā pārae me ngā whāruarua o te wā kāinga, mai Tarakeha tae noa mai ki Paritū. Rātou katoa mā, ngā poi, ngā tama i wehe atu ki te pakanga nui. Ko rātou anō hoki i tae atu, pakari ana te tinana, hāngai ana te tū, kakaru ana ngā whatu, me te ihiihi hoki i roto i a rātou i tae atu rātou ki te pakanga ki te mura o te ahi. Rātou katoa mā i tae atu ki taua pakanga kei te whakamaumarahia i tēnei wā, pēnei i a koutou e mau tonu mai, rokohanga kamupene C o tēnei taha, me kī ngā kamupene katoa o te 28, me mihi atu, me mihi atu, haramai, haramai, whakatau mai. Ka huri tonu ki tērā o ngā rohe, ko ngā, me kī te kamupene o ngā kari kāpia o Kamupene A, heke tonu mai te tira ruku kapa hoki Kamupene B, tae noa atu ki te ngai hīkoi haere o Kamupene D me ngā āpiha hoki o Kamupene E. Arā, whakapiri mai, whakatata mai ki a mātou o Kamupene C ngā kaupoi o tēnei taha kei te mihi atu ki a koutou i tēnei wā haramai, haramai. Me mihi atu ki a rātou katoa mā kua wehe. Pōhēhē tonu kei te haramai tērā tino koroua. Hāngai atu wētahi o ōna ōku kōrero nei mōna, a Bomb, a Rāpata, a Bob Gillies. Ahakoa kaeri konei ka noho tonu a ia hei konohi mō rātou mā ō tātou nei pāpā i wehe atu i hinga rāwāhi ngā me i tae mai, ana, koia tonu te mōrehu koroua. Tika ana me mihi atu ki a ia. Ahakoa kaeri konei ā-tinana mai, me kī ā-wairua tonu mai, ka nawhe tonu tērā hei whakamana tō tātou nei hui. Kāti, haramai rā, haramai rā, haramai i roto i ngā maharatanga kei waenganui i a tātou, me tēnei tino kaupapa kei runga i a tātou tēnei rā. Me kī ngā mema o te Whare Pāremata, haramai rā, ahakoa tēhea tēhea o ngā pāti, ahakoa tēhea taha tonu i roto i ngā mahi tōrangapū, e hika, ōrite tonu ana te kaupapa i tēnei rā. Me whakawātea ērā mahi ā-kawana, haramai ki konei, kia hāngai tonu ngā whatu, kia hāngai tonu ngā whakaaro i tēnei kaupapa kei te whakanuia i tēnei rā, tēnā haramai koutou. Haramai koutou te komiti whakahaere o te Ngārimu, koutou mā e whiriwhiri nei, ana. Kia puta mai ko ēnei ngā kaiwhiwhi i tēnei rangi, ika, hihī, hihī ana te, te, me kī te tinana i te whiwhitanga o ēnei o tātou nei mokopuna, me kī, ā rātou i heke tonu mai o tātou nei pāpā i tai rā ki rāwāhi, ana, ko rātou tonu e te whakatinanatanga o rātou mā i tae atu ki te whakapau kaha, te whakaheke werawera. Hika te whakamaringi noa i te toto. Mō te aha? Mō tātou? Mō te iwi? Mō te kāwana? Mō te kīngi rānei? Ko wai ka mōhio? Engari mā tātou tonu tērā e āta whakaarohia, e poipoihia, tērā pea kia puta pai ai ō tātou nei tamariki i roto i ngā ngā ao kei te heke mai, ana, rātou kei te whiwhi ngā karahipi i tēnei wā. Engari haramai rā, haramai koutou katoa i tēnei rangi, hika ahakoa mātou te whakariterite, te tū, me kī, ngā mea o konei, ngā taputapu o konei, ko tōku wāhi mahi o te kaunihera kei te te whāwhā atu, hika hea te take o tērā, o tērā, tērā. Engari koira tonu tō tātou nei ao i tēnei wā, mā te pepa tonu, me te pene, Me te, me kī te tohu o te tangata hei whakarite ō tātou nei whakahaere. Tērā pea me whakahoki tonu tātou ki ngā tikana e tika ana hei whakahaere i a tātou, engari nau mai haramai i roto i tēnei tō tā ao hurihuri, tō tā ao hau e tū nei i tēnei wā. Haramai rā e Rāwiri, tērā, ko koe tonu tērā taha, me te mōhio anō hoki, ana, mai Tarakeha tae atu Ki roto i Te Whānau-a-Apanui, Ngāi Tai, me Te Whānau-a-Apanui kei te mahara tonu i tēnei wā, huri haere i te katoatanga o Ngāti Porou tae noa mai ki roto i te toka a Taiau, ana, hoki atu ki te paritū, hoki atu mā ngā pae maunga o te ao parauri, ana, heke atu ki ngā hukahuka o te tai katoa o tō tātou nei rohe o Kamupene C, me kī, ka mihi, ka mihi. Ki a koe, ka tika. Willie, me mihi atu ki a koe. Ko koe tonu ka tū hei tohu. Pēnei a te, a Ngārimu tonu nei, ko koe tonu tērā e mau ana tēnei toa, tēnei mea toa i runga i a, i a koe, i runga te ouma. Engari, ka kite tonu i a koe, tērā pea ka hoki tonu ngā mahara ki ō mātou nei, tātou nei pāpā i tae atu, i tae atu. Ko koe tonu te tohu o rātou mā. Me kī, nui tonu ngā reanga o nāianei, ngā mea tamariki e āta tiro ana ki a koe hei tohu mō rātou, tērā pea hei whaitanga mō rātou. Ehara mō te pakanga noa iho, engari mō te tū o te tangata mēnā he riri, he pakanga kei te haere, hika, mā, mā, mā te aha tātou mēnā pēnā te āhua. Me hīkoi tonu tātou. Me hīkoi. Me tū te ringa, pērā i o tātou nei pāpā i tae atu, kāere te kotahi o rātou i hoki whakamuri. Te whāwhātanga o rātou katoa mā ki te rārangi haere ana ki te haina o rātou nei ingoa, ke tae atu rātou ki rāwāhi. Kāere te mōhio he aha te kaupapa o tērā taha, engari ka tae me kī, tamariki tonu ana ka hoki tangata tonu mai. Engari ko rātou rātou. Hika, koutou o te pai, koutou ngā manuhiri tūārangi kua tae mai ki te tautoko o koutou nei tamariki, te kaupapa o tēnei rā, nau mai haramai whakatau mai, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Whakarukia mai. E te oko whetu atu kia kapara, Ka tira te ringaringa ki raro ra, Mana whakaaro kei runga rawa, Hei arahi i te ara e tika ai, Whirinaki, whirinaki tātou katoa, Kia kotahi rā, Ngā māra e tū noa nei, Ngā maunga e tū noa nei, Auē rā e tama mā, Te mamae, te pouri nui, E patu nei i ahau inā kotahi rā. Ngā imu, auē. Haere mai e ngā iwi ki te hui aroha e o te moana nui a Kiwa e. Rengihia ngā roimata ki runga i te marae o te moana nui a Kiwa e. Mīharo ko te ngākau i te hōnore nui, Tēnei rā ngā mihi e tama. Kua ngaroro te tini, kua hinga te mano o te moana nui a Kiwa e. O te moana nui a. Kiwa e te take kua tae mai tātou i tēnei rangi, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora tātou. Ara mai tonu rā ngā manu hīri runga i te upoko hau, te pāmarangai, te puehutanga mai o te aroha. E whakarauiri ki te tai rāwhiti, ka ki te whare uhia mai, uhia mai o kanohi ki te rau o te aroha. Whēnō, haramai ki roto i te rohe a kei te aha mā. Me pēnei te kōrero, Tomo mai e tama mā ki roto i ngā ringa e tuwhera atu nei ki ngā mōrehu o te kiwi e, ki ngā tama toa o tēnei riri nui. Hoki mai, hoki mai ki te wā kāinga. Kua tutuki te tūmanako. Kei te kapakapa mai te haki o Ingarangi i runga o Tiamana e. Hoki ruarua mai e tama mā. Ki ngā iwi e tatari atu nei. Kua mahue rā. Kua mahue atu rā ngā tini hoa. Ki runga whenua iwi kē. Nā te moana rā ko te Wikitoria. Hei whakamaumaharatanga e. Ki ō rātou tinana kei pāmamao. Ki ō rātou ingoa kei muri nei. Hoki mai! Hoki mai, hoki mai ki te wā kāinga. Kua tutuki te tūmanako. Kei te kapakapa mai te haki, te haki o Ingarangi runga o Tiamana e. O Ingarangi runga o Tiamana e. Koe anō, e aku rahi. Ngā uri o te Kamupene C, wahaina mai a A Company, a B Company, a D Company me Headquarters. Otirā te poari e kāpehu nei i te waewae tapu ki roto i a tātou te Minita, i a Erika. Nō reira e hine, nau mai ki roto i Te Tai Rāwhiti, nau mai i runga i tēnei hui nui whakaharahara ki a mātou, otirā ki te motu whānui. Koinei te utu o te ao Māori i tae atu ki ngā pakanga katoa o te ao, ehara i te mea ko te ko te pakanga tuatahi, tuarua. Engari, ngā whawhai o mua atu, hei pupuri i te mana motuhake, te mauri ake o te tangata whenua o tēnei whenua. Nā reira, haramai rā. Haramai rā, kawea ngā āhuatanga katoa o te kāwanatanga, otirā te poari, ki roto i te iwi kāinga o Te Tairāwhiti, anei e tau nei. I te āhuatanga o te tuku karahipi ki ngā uri, he koi ngā hinengaro, he koi ngā whatumanawa, he koi te ngākau ki te rarau atu ki te taonga e whakanuia nei tātou i te rā nei. Otirā koutou o te motu, kawea mai ngā mate, ngā mate e pīkau mai i ō koutou kāinga, i ō koutou maunga whakahī, tau mai ki te tai rāwhiti o te rā, otirā ki runga i tēnei papa, tō tātou marae. Kia tangitahitia tātou e rātou, kia poroporoakitia tātou e rātou, Kī ana te kōrero haruru tapuwae i runga te marae, he huihuinga tāngata hoki ngā whakaaro, nō reira rātou ki a rātou, tātou te hunga ora e tau nei, tēnā tātou, kia ora tātou katoa. Hoi anō ka kite i a koe e Willie, ka hoki aku mahara i te hui nui a Kamupene C mōhou i runga I tērā o marae o Te Kahanui-ā-Tiki. Āhua rite taua hui i te āhuatanga i tau ai te hōnore ki runga ki aku tīpuna, ngā mātua o Te Moana-nui-ā-Kiwa i tū ki te papa o te whakarua. I runga i te āhuatanga o tōna tohu e rite ki tōhau. Nā reira, e ora ngā kākau te kite i a koe e torotoro nei ki ēnei taha, ēnei kārangaranga ōhau, ā, nō te mea, mōhio tonu au ko ēnā taonga Ehara i te mea. Kao. He tohu nō te toa, engari he taumaha te waha. He taumaha te waha. Nā reira, mātou o tēnei moka, rā koutou o tērā moka, ā, tā tātou mahi hei āwhina i a koe te kōkiri i ēnei āhuatanga. Kia ora. E, Nō reira, kāre e nui ake ngā kōrero, kāre koutou haramai ki konei te whakarongo mai i a au. Hoi anō, kei te aha? Te whakautu kei te pai rawa atu. Kei te pai rawa atu. Ā, tēnā pea kei te ngāngā, e rongo ake nei, kei te pai, kei te pai, kei te ngāngā tou koe e, e, e Rāwiri. Hoi anō, he mihi taurangi ki te Minita o te Tāhuhu o te Mātauranga, e, mōna, i tae mai ki konei. E, hoi anō, mā koutou, māhau e kawe atu i te āhuatanga ki tērā o kōrua, ki a Te Hōnore Tamapoataka, Tamapotaka. Awau nei ka rau te whakaae tōna whakapāha. Hoi anō, Whakapā atu ki a ia e te Minita. Hoi anō, koinei te wā te whakatakoto i ēnei kōrero, kāre pai kia haere ki roto i te Tiriti kōrerorero ai. Hoi anō, koina, mihi ana ki a tātou, ā, tātou i whītiki, ā, whakatau ana ki ngā tamariki e ākuni ka whiwhi he taonga, hoi anō, he oranga ngākau Mai i tēnei taha ki tērā taha, tēnā koutou, tēnā tātou, kia ora tātou katoa. Kia ora Sal. Kia ora Sal. Ka pai. Arohaina mai. We got thousands of others. Arohaina mai e te Kingi nui. atu ka karanga ki te Matua. Koe aroha mai. Ngā hapū katoa o Aotearoa e tauawhitia rā ko tō puroō kia mau te tihei mauri ora o ngā tīpuna e tohu e Koe anō he kōrero whakamutunga māku. Hei ngā marama whakamutunga o tēnei tau. Āpōpō ko te tamararo. Engari hei ngā marama te mutunga o tēnei tau, he kaupapa, he whakahuihui i a tātou o te Sea Company. Te whakaara ake i ngā waiata o te 28 o Sea Company mai mai i Tarakeha tau mai ki Te Paritū. Ka rawa mō ki whea tū ai taua hui engari i roto i te rohe. Nō te mea i rongo koutou i ētahi o ngā waiata, mea tau ki a koutou He manomano kei muri atu te mahi mā tātou hei whakaara ake aua waiata, ā, mō ngā reanga o nāianei, hei mau ngā ringa mō ngā reanga i roto i te kōpū o te wā. Kia kore tēnei whare e noho pikitia anake o rātou mā, kia hou mai te wairua o te iwi i haere ki reira, te iwi hoki mai, Engari te mōmonatanga ko ngā whānau i pupuri te ahi kā, kia hoki mai ai rātou ki te wā kāinga. Nā reira koutou o te Sea Company, mahara mai tēnā i roto i ō koutou whakaaro, kia hoki atu ki taku komiti māku e kōrero atu ki a rātou kua oti au te pānui i te marea. Hoi anō, mā rātou e tautoko mai. Tēnā koutou, tēnā tātou. Kia ora tātou katoa. Kia ora brother, that's leadership. Ki taku mōhio ko mutu tēnei taha, ā, tukuna atu ki a koutou. Ka hokowhitu tonu e wāwā i, e, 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 brother. Ngā kupu whakatarauma. Aku tako Ranginui e tū iho nei ko Papatūānuku e takoto nei. Ka puta ko tātou te ira tangata ki te whai ao, ki te ao mārama. Nāhau rā e Tāne ngā kete o te wānanga nui a Rangi. Kia tū i te mōhio, kia tū i te ora. Kia whai koha te ira tangata ki ngā taonga uriuri atua o te taiao nei. Kia mau ki ngā tikanga, ki ngā kaupapa matua. Kia kuhu ki te ngākau titi tonu ki te wairua Māori. Koia nei te tīmatanga o te kōrero kia ngākau mahaki. He oranga ngākau, he pikinga waiora. Kia ngātahi te whakaaro a te tāne me te wahine. Kia hao tahitia nā kupu a Tūaerangi, a Tūaenuku, a Tuawhakarere iho. Kia piki te ora ki roto ki ngā mōrehutanga a rātou mā, ko haere ki te huinga o te kahurangi. Kia tūtuki ai ngā mahi a kui mā, a koro mā. Mā rātou hoki Ko te karapinepine, ko te hono i wairua. Tūturu whakamaua kia tina, tina! Haumi e, hui e, i, tāiki e! E kore te tangata e hapa te haere mehemea he uri. Nā Ruataupare he wahine toa. Hī hī, hā hā, hei! Huri ake rā ki te tihi o Hikurangi. Kata nūku e, kata nūku koa. Kata nūku e, kata nūku koa. Te tihi o Hikurangi, kata nuku, ahaha. He kapo ki ngā whetū, he kapo ki te marama. He kapo ki te ata o aku raukura, ka riro. Haere rā ai! Haere rā! Haere mai! Tīkina ake rā te kōrero, taku tīpuna pāpā, Te Rāhāngū, Ngāwai. Ka moe i taku tipuna kōkā, i a Te Ipo. Nā rāua ka puta ki waho ko Te Aomihia. Nō muri mai ko Materoa, nō muri mai ko Hōri, nō muri mai ko Tuini Ngāwai, ko te pōtiki o te whānau ko Te Huinga. Ka hoki ake rā ki te pāpā a Hōri Ngāwai, ka moe ia taku tipuna kuia nō roto i a Te Pare Hauraki, ko Te Wikitōria Te Karu. Ka puta i a rāua ko taku tipuna kōkā, ko Te Ngoingoi Kumero Pewhairangi. Nō muri mai, ko taku kuia, ko Hārata Poiwa, Coleman. Nō muri mai, ka puta ki waho ko Mere Tuhiao Piripi. Nō muri mai, ka puta mai ko te tungāne, ko Hōri. Ko te pōtiki whakarakaraka o te whānau, ko te Karaumātā. E ai ki te iwi, ko Nunu. Taku tipuna kuia, a Hārata, ka moe i a Pūro. Ka puta ki waho, ko John Coleman. Nō muri mai, ko Wikitōria. Nō muri mai, ko Pōtene. Nō muri mai, ko taku māmā, ko Mere. Nō muri mai, ko Tuhi. Ko te pōtiki rakaraka o te whānau, ko Mama Kohi, e ai ki te iwi. Ka hoki ake rā ki te wikitōria, ka moe ia i a Wī Wharehinga. Ka puta ki waho, ko te mātāmua, ko Korōria. Nō muri mai, ko taku tuakana e noho nei, ko Wīwī. Ka moe a Wīwī i te wahine pūratu o Rangitukia, ko Jamie, te whānau Kururangi. Ka puta ki waho, ko te kōtiro, ko Pounamu, ko Waimarie i te rā nei. Ka whakawhiwhia ki te karahipi o tēnei o nā tipuna koroua i mate i te mate mō tātou te take. Ka hoki anō ki taku kuia, ka moe ia anō i a Pūro, ka puta mai ko taku māmā, ko Mere. Nā te tamariki tonu a Mere ka haere ia whāwhā haere i te ngahere. Ka moe ia I te tangata nei, ko Kungi, te whānau Chaffey. Ka puta i a rāua, ko taku tuakana e noho nei, ko Rāwiri. Nā Rāwiri a Moi i te tamāhine nō roto i Te Aitanga-a-Mate, te whānau Kīrana, te mokopuna a Hiki. Nā rāua ka puta Ko te tamāhine a Maraea ka waimarie ki te tohu i te rā nei. Tēnā koe. Tēnā koe. Ka moe anō taku māmā i taku pāpā a Buster. Ka puta mai ko ahau, te pōtiki whakarakaraka o te whānau, anei ahau e tū nei. I haramai au i runga i te rau o te aroha. I haramai noa iho au ki te whakarongo ki nā kōrero. Hoi anō, ka tonoa ngā pakeke kia wawāhi au i ngā kōrero. Ka hoki aku mahara e 2 tau ki muri. Ka rongonui te tangata nei mō te mau tarau poto, mō te mahi whaikōrero. I taua wā tonu, ka raruraru te tuakana i roto i te whare miere mō te kore ōna e mau neketai. Ko tāua tāua. Hoi anō, I haramai au ki te kawe mai i te rau o te aroha ki runga ki te kaupapa e tau nei. Ka rongo au i ngā waiata o taku tipuna kōkā, ā, koirā i whakapapa mai au ki wērā o ngā kupu ki runga ki a tātou i te rā nei. Hoi anō, kei te pāpā, whānau, ā-iwi, Rongowhakaata, e mihi ana. E mihi ana ki a koe e rārangi mai ana, e wātea ai te ara mō nā manuhiri tūārangi kua whakaeke mai ki runga i te whare whakamaumahara i ā tātou hōia. Tika rā te kōrero, mai Tarakeha ki Paritū, ko Te Whānau-a-Apanui, ko Ngāi Tai tangata. Ko Ngāti Porou, ko Te Aitanga-a-Mahaki, ko Rongowhakaata, ko Tāmanuhiri. Anei tātou kua whakaeke mai ki runga ki a koutou. Ka rongo ahau kua tae mai te Minita mō te Mātauranga. E te Minita o te Mātauranga, mēnā kei te whakarongo koe, kei te tonoa Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou i tana mana. Ka ohorere ahau kei konei koe engari ehara tēnei i te patipati. Ehara tēnei i te tohutohu, engari he whakatakoto i te whāriki o Hūmārie. Kia rongo koe, kei te haramai te tono o Hawaiki Hou ki te whare mīere. Hainahia, whakamanahia tō tātou kura kia tū motuhake, ko Hoa Matua Campbell i a mātou. Ka wehe mātou, arā, ko kōrero mai a Rāwiri, kua haere a Te Taumata o Apanui hei kura kaupapa Māori i raro i a Matua Campbell, anō. Ka nui wēnei kōrero. Tēnā koe e te pāpā e Walton, mihi ana. Tēnā koe i ō kōrero. Ko te kōrero nui, kei wareware tātou. Mā te kōrero ka rongo te tangata. Mā te rongo ka mōhio, ka mārama, ka tau. Huri ake rā ki a koe e te pā, e Herewini, tēnā koe, ātaahua hoki te kite atu i tō hāte. He tohu pai tērā. He tohu pai tērā. Moe anō, e tika ana te kōrero, he nui ngā waiata kei reira. Engari, te, te hunga pēnei i a koe, te hunga kei te pupuri tonu i ērā mōhio. Ko nā mea mōhio tātou, ko nā mea nō nanahi. Pono kei roto i tō pūmanawa, i tō ngākau, ēnā taonga hei tuku iho, kia kaua tātou e wareware. Hoi anō, ka nui wēnei kōrero i te mea kua haramai au te whakarongo ki ngā kōrero ka uhia ki runga ki ngā pia me ngā tauira ka whakawhiwhia i te rā nei. He aha hoki kāri i pērā i ahau i te kāreti o Ngata? Mātai pai tēnā. He manaaki tauira noa iho tērā. Hoi anō, i ora ahau. I ora ahau. Hoi anō, ko te kōrero o taku nēni, huri, huri noa, ka wawata noa, huri, huri noa, ka wawata noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia piritahi e te rongomau e. Mā te pēnei, mā te kite kite, ka honoa kia piritahi e te rongomau e. Mā te pēnei, mā te kite kite, he tohu whakapai, he akoranga e tamariki mā. Tēnā, haere mai rā koutou ki te āwhina e i te rōpū o Te Hokowhitu e karanga nei, e mihi atu nei i a ora rā. E karanga nei, e mihi atu nei i a ora rā. Kia ora. Kia ora rā. Ko te kōrero hei whakatepe i ngā kōrero i te wā nei, ko ngā kōrero a taku tipuna, taku patu, taku patu, he mana Māori motuhake. Taku patu, taku patu, he Māori mana motuhake. Taku ihi, taku ihi, he taku wanawana. Taku ihi, taku ihi, taku wanawana. Takatū, takatū, ki te whare nei e. Kei hinga au e, kei mate au e. Ana, kei takoto rā. Tēnā koutou. Awai raia. Hai. Mahau, brother. He tere rawa nā mai. Kia ora koutou. Ko Ranginui te tuanui, Papatūnuku te papara. He mea hanga ngā poupou ki ngā maunga. Nei tō microphone. Te ramoro titiro ki Whiria, ko te paia ko te riri, ko te kau o Rahiri. Ka whiria titiro ki Pangoru Pāpata kei te tū rākau ki te hauāuru ki Pangoru Pāpata. I Pangoru Pāpata titiro ki Maunga Taniwha, a Maunga Taniwha titiro ki Tokerau. A Tokerau titiro ki Rākau Mangamanga, a Rākau Mangamanga titiro ki Manaia. A Manaia titiro ki Maonganui, a Maonganui titiro ki Tūtāmoe. Tūtāmoe titiro ki Puhanga Tohorā, ko te whare tapu a Ngāpuhi, Tīhaua Mauriora. Karanga mai, karanga mai, karanga mai. Karanga mai, mauria mai ngā huatanga o koutou kāinga, o koutou marae. Mauria mai i runga i te tikanga i ō tātou mātua tūpuna ko ngaro atu ki te pō, ko ngā mate o ia hapū, o ia hapū, āe, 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 ā tātou te hunga, tēnā tātou katoa. E. Tēnei e mihi kau ana i ā tātou pīkau aitua kei waenganui o tā mātou hokowhiwhi. Ka rongo ki au i ngā tūpāpuku kei runga ngā marae ki te katoa, i ngā marae whānui i a rātou. Kei a rātou, haere, haere, haere. Haere ki te okioki, haere ki te tua o te ara. Tae noa ki a koutou pērā, ki Hokianga-nui-a-Kupe, tae noa ki tērā wāhi o Te Reinga. Takoto, takoto, takoto. Ā tātou te hunga ora, tēnā tātou katoa. Te mea tuatahi, ngā reo tuatahi o ngā wāhine pērā. E whārikitia ki a koe pērā te mahi i ngā mahi a tātou tūpuna tēnei. Tēnei e mihi kau ana ki a koe. Arā, e mihi atu te taumata, te taumata ki a koe, tokotoru ki a koutou pēnā, mataku ki au e te karaipiture nō Ngāpuhi pēnā, tokotoru ki a koutou, me mai tae atu e te kāinga i a mātou kei reira, e mihi pū, kei te pai a ngā Hainamani i a rātou kei reira, pakanga i a rātou te poti i te wā i mua, kei, kei, kei a koutou e tāua whānau tērā e moe ta mātou whānau i te Waipoua tērā. Anei te whānau ngā paniora kei reira e paniore i a rātou. E tērā wā e te mate mate katoa i a rātou, tō tūpuna, i a tāua tūpuna tērā, e tanu i a rātou tā mātou wāhi tapu i Pākanai, i Pākanai me Waimamaku tērā. E moe tāne ngā, ngā Portuguese i a rātou pērā, ngā Paniora a tā mātou whānau i Waipaua. Aha te ingoa te whānau kei reira, ngā Paniora pērā. Ngā Paniora nō konei pēnei, I suppose e rāua tahi e pērā. Mō hea nei i a mātou. Tēnei e mihi kau ana ki a koutou. E whārikitia ki a koe e Herewini te, te, te hononga o te rā e tatū mai nei. He kaupapa hakahirahira i a mātou kua tae mai ki raro i te, te, te maru o te whare e tatū mai nei. Tēnei e mihi kau ana ki a koutou. Hōnare i a mātou tēnā. Ka rongo ki au e tā mātou Minita, Erica Stanford, ka rongo ki au tērā. Nō te rāwhiti i a ia, ngā East Coast. Oi, harihari ki au kei te rongo, e East Coast Base. Pai ana i a ia pērā, tana hononga kei reira, e me mai ko Hari taku ngākau nō East Coast i Whangaroa pērā, o Pēwhairangi, e tātou, oh sorry, Mātaatua pērā tā mātou waka kei reira. Harihari ki au tēnā, anei ka whakaputa e tana kōrero, East Coast Base, oh, e hoa. Me mai, aroha, Ngāti Porou, East Coast, hā, me mai. Tēnei e mihi atu ki a koe te Minita. Mihi anō ki a koe e Taina, te huritau e tō, tō tūpuna tērā e te rā, tā te tau. Tutū mai, tēnei e mihi kau ana ki he 80 kē. Aroha ki a au te rongo tēnā, kore hara mai i a mātou e pai ana tēnā. Koinā te karanga o tō, tō tūpuna ētahi wā pēnā te mate a Pine Tamahori pērā, kei reira hoki a, a Te Kuru Mate rāo ko a Henare Te Wai pēnā. Kore hoki mai e te waipuke i Motatau mō tērā wā, ā, well, koinā ki a au te karanga anō pērā, ki a koutou tēnā, i te wehenga o tō tūpuna tēnā. Tēnā e mihi kau ana. Herewini, pai ana ki a au kei te rongo anō pērā e tō Hōnare. Harihari a Ngāpuhi tēnā, mō koe ki a tātou tērā. Tēnei mihi kau ana ki a koe me tō whānau tērā i te rā. E me mai tō tuahine anō pērā, hētia, he hakatū i a ia i tērā wā kei runga e Tamatea i Pōti. Ko ia te kei o te waka tērā, e Monty, rā hoki tērā, haere tonu a tā mātou kaupapa o te Poari o Ngārimu. Tēnā e mihi atu ki a koutou. Aroha mai, aroha mai i a mātou tēnā, ā, ki a ia tērā te, te hakatō e tā, te, te kaupapa me te huarahi tika i a mātou e tā mātou poari. E mai e mihi tautoko tā mātou minita mō tērā. Āe. Kei a koutou e nohonoho i ngā, i konei, ā. a koutou mā, ngā kaumātua me ngā kuia. Arā, horekau e wareware a ta mātou kai tautoko a ngā, um, ngā pia i a rātou te mau korihiki, tērā te rā tatū mai nei, tēnei e mihi kau ana ki a koutou e noho nei, ngā whānau whānui i a rātou i konei. Um, e me mai, a, ko mātou ki a koutou kei te rongo te, te mokopuna nō, nō te, nō te nōta. Ki a koutou tēnā, te me mai, te ahau ko Hāte ki au i Ngāpuhi tērā, ko Hāte ki au i Ngāti Porou. Te me mai te whānau Hine Rupe, te me mai, aroha, hone kā tēnā, te mahi riro i a ia ki au tēnā, se that, and good thing about you, hone kā tēnā. Nō tūpuna, tāhau huriwai ka moe a Wiremu Karaka, whakaputa he taku tarani māmā tēnā a Mere Te Wai. Mere Te Wai, ka moe a Mere Te Wai Karaka, ka moe a Eru Pou, ā, well, kua whakaputa āna, ko āna, ko taku māmā tēnā, ki au e tō koutou mōkai, nō te nōta. Tēnā e mihi kau ana ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia rohiwe anō rā tātou katoa. Toro mai ō ringa. Kia whairutia tō ringa e awhi pono, e awhi taku tinana. Aue, aue. Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha nāu whakaroto nei. Hikitia, hikitia e ngā iwi kia rewa ki runga ngā taonga ngā mātua kua ngaro i te pō. Aue, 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 aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha nāu whakaroto nei. Hi aue, hi. Ki te aro nui te aho tēnā. au kei te kōrero i a ia e mau atu e te haki i tēnei e whai teo. Te me mai horakau te mutunga o ta mātou kerēme e Ngāpuhi e pōhara i a mātou pera. Anei te aroha ki a koutou mō tēnei. Shit. Ai. Horakau e Ngāpuhi pēnā. E kore e bent over. E mei mai, nō te kāinga tēnā, he kaipuri kei runga i te papa tērā. Kia ora, kia ora Hiri. Hoi anō, i a koutou e waiata ana te waiata a taku pāpā a Uncle Kingi, me atau ki tēnei māpu. Ka whai wāhi taku nanny a Nanny Manu i roto i taua waiatana. Anei anō tētahi o ngā waiata o te pāpā nei a Kingi i konei, te wā i a ia i konei, i te Kiwi Club. E te Tairāwhiti maranga mai rā, tēnei kua tae mai te toa taua e, i te pae o te pakanga, i te mura o te ahi, Kua hoki mai nei e, e whakanui e, e tama e reta, haere mai rā. Bueno, ka nui tēnā mō tēnei wā. Kei a koutou. Ko mutu tērā taha? Ai, ko mutu, ko mutu. Ai, kei hala mai te ringaringa. Hoi anō, i roto i a mātou, ngā mea pirangi te ringaringa, ngā mea te, kāre te pirangi, hoi anō, hala mai. Ka taea te omo mai tū. Konei. Anei taku ringaringa toro atu. Ko tātou tēnei e huihui mai nei, Tihei mauri ora kia ora and nau mai ki te ngā taonga whakamahara ki ngā tama i toa mai i Tarakiha ki Paratū i haere ki te mura o te ahi i te tau 1939 ki te 45. Welcome to C Company House. We are very excited and very happy that it's nice weather because we haven't been having the nicest weather. Um, tēnā koutou and a big mihi to C Company House uh, for hosting the uh, awards today. Ko taku ingoa ko Rāhia Tumutumu, I will be your MC because the usual person that MCs, or the, you know, the, the best one in the land is Mātarangi Smith. He is in Vietnam. Nō reira, kua mahue mai ko au uh, hei waha kōrero mō koutou and nōku te maringa nui. Uh, before we get underway, uh, I just have to give you guys a few house rules mō te tūpono e mate, mate mimi ana tētahi. So, speaking of mate mimi, if you are needing to go to the toilet, just, there's a door to the side here. Uh, turn left, you go upstairs, then you turn right, and then you turn left. I've been there, so I can give you direct, because, you know, people do need that. Um, Tuarua, should the fire alarm sound, uh, we will make our way over to the uh, the uh, Patutahi Boxing Club uh, car park. We'll gather there with uh, the wardens. In the event of an earthquake, drop, cover and hold until it stops. Uh, smoking, if mena kei te hia kai paipa tētahi, this is a smoke-free zone. Also, we would like to ask if you can turn your phones off or on silent. You are welcome to take photos. Uh, hei whakamōhio atu ki a koutou hoki. Our very own crew, Dexter Waru and the team, are live streaming the whole event. So you will be able to see uh, the video later on. It'll be on YouTube, eh, Dex? Ka pai. And I think that's it. You'll see wardens walking around the grounds if you do need any help. Uh, and also, please be mindful of our tamariki. We do have the beautiful awa at the back and also this water fountain over here. Our kids do like to play in it. It's a little bit cold though. Uh, heoi anō, it is my privilege to hear from the Minister of Education and Ngārimu Board Chair, the Honourable Erica Stanford, who is here today. Uh, can I ask Minister Stanford to take to the floor uh, to share some thoughts with us and also formally begin the award ceremony. Ki aku nei, ki aku rahi, rau rangatira mā. Tēnā koutou katoa. Firstly, uh, I would like to thank the C Company Board and Board Chair Walton Walker for hosting the 2024 Ngarimu VC and 28 Māori Battalion Memorial Scholarships Award Ceremony here at this very special place, the C Company Memorial House in Gisborne. I'd also like to thank my colleagues and esteemed guests who have gathered here today, and to also everyone to, from watching, watching from afar via the video link. This is the third year that the awards ceremony has been hosted outside of the capital Wellington since the scholarships first were established in 1945. The decision to move the awards around the country and outside of Wellington were made by the Ngarimu board as a real opportunity to connect with different communities and acknowledge the immense contributions made by the many men who served with the 28th Māori Battalion. We recognise the many kaumātua, women and children who stepped into the shoes of those men and the loss that was suffered through the impacts of war. C Company Memorial House was chosen for this year's awards ceremony to honour the men of C Company who served in the Second World War and for its affiliation with this year's Manukura Award recipient, who you will hear more about shortly. Today's award ceremony was sponsored by Te Puni Kōkiri, and I'd like to thank my colleague, Minister for Māori Development, Tama Potaka, for his contribution to this important kaupapa. Hosting the awards ceremony at a place dedicated to the memories of the men of C Company is also special. Tar Robert Gillies, a former soldier in B Company and the sole surviving member of the 28th Māori Battalion, is unfortunately unable to be with us today. Before we focus our attention on this year's Scholarship Awards recipients, I want to acknowledge you, Ta Robert, as I know that you are watching online. As many of you may know, Ta Robert was knighted in the 2022 New Year's Honours List and was also presented with the Order of Merit in 2019 by the Italian government, the highest honour bestowed upon Italian citizens. Two extraordinary accomplishments for an incredibly humble and deserving individual. Ta Bom, you are the epitome of what these awards stand for. I also would like to take this moment to acknowledge former Manukura Award recipient Willie Apiata VC, who is also with us here today. Willie, we recognise the leadership and bravery you have shown during your time in the 1st New Zealand Special Air Service Group. You are a hero and the first New Zealand recipient of the Victoria Cross since it was instituted in 1999 as part of the shift from the previous British awards process to the New Zealand Honours system. Please join me in acknowledging Ta Robert Gillies and Willie Apiata VC. I'd just like to take this moment to share with you some of the history of these scholarships that are being presented here today and what they commemorate. Between 1941 and 1945, the 28th Māori Battalion established an outstanding reputation on the battlefield. Their courage, their camaraderie, their victories and their tragedies were known by our allies and our enemies. More than 3,500 Māori men served overseas during the Second World War. 649 of them did not return. The casualty rate for the Māori Battalion was almost 50% higher than any other New Zealand infantry. Notable among the battalion was 2nd Lieutenant Te Moananui Akiwa Ngarimu of Ngāti Porou and Te Whānau a Apanui, who fought gallantly during the battle at Point 209, Tebaga Gap, Tunisia. Ngarimu's heroism, outstanding leadership and ultimate sacrifice was acknowledged by being the first Māori to receive the highest military award the British Commonwealth could bestow, the Victoria Cross. In 1945, Parliament established the Ngarimu VC and 28th Māori Battalion Memorial Scholarship Fund to recognise the contribution and sacrifice of Māori who fought in the Second World War. These scholarships were established to assist exceptional Māori to go on to influence future generations, as those of the 28th Māori Battalion have done. More than 300 scholarships have been awarded since the foundation of the fund, and It is an honour to be able to personally congratulate each of today's recipients in joining an illustrious line of Ngārimu scholars. Before we present the awards at this year's, to this year's recipients, on behalf of the board, I am very thrilled to announce the launch of the Waiata Composition Competition as the newest addition to the Ngārimu VC and 28th Māori Battalion Scholarships and Awards. The Waiata Composition Competition has been developed to encourage Māori learners to explore their creativity and also to increase the awareness and understanding of the contribution of the 28th Māori Battalion soldiers and their contribution to whānau, hapu and iwi and to shape our modern nation. Bringing this competition to fruition has been no small feat, and I'd like to thank my fellow board members, particularly Mr Rawiri Waititi, for his contributions to this kaupapa. Thank you. The Waiata Composition Competition will be open to Māori learners in years 7 to 13 from April this year. It's very exciting. This is an exciting opportunity. I look forward to seeing our talented students and how they will share their knowledge and personal connections to the 28th Māori Battalion through Waiata. Shortly, as this year's recipients step up to formally receive their awards, you will learn about their individual journeys, how they uphold the values of the 28th Māori Battalion. Along with the doctoral, master's, undergraduate and vocational education and training scholarship recipients, we will also be celebrating our 2023 Ngārimu Video Competition Award winners and the recipient of the prestigious Manakura Award. My very warmest congratulations to the scholarship winners. You are a true testament to the essence of these very, very special awards. And to the families and friends who are watching here or online, for the support you have shown our recipients, thank you. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Manawa, he oranga ngākau, he pikinga waiora e. Uhi, wero, tau mai te mauri, haumi e, uhi e, tāiki e. Tēnā koe te Minita. I'd like to now introduce members of the Ngārimu VC and 28th Māori Battalion Scholarship Fund Board. Mēnā kei konei koe, tēnā whakatū tō ringa kia kite ai ngā tāngata i a koe. So the first member is the Honourable Erica Stanford, who is the Minister of Education and also the Chair of the Board. The Honourable Tama Pōtaka, who is the Minister for Māori Development, kāore i konei, e tā moana ia. Miss Mariameno Kapa-Kingi, member for Te Tai Tokerau. Miss Hana Rāwhiti Maipi Clark, member for Hauraki Waikato, who is absent today. Miss Takutai Tash Kemp, member for Tāmaki Makaurau, tēnā koe. Miss Kushla Tangaere Manuel, member for Ikaroa Rāwhiti. Miss Debbie Ngāriwa Packer, member for Te Tai Hauāuru, kāore i konei. Also, Mr Tākuta Ferris, member for Te Tai Tonga. Mr Rawiri Waititi, member for Waiariki. Tēnā koe. I was expecting something from you. Miss Iona Holsted, Secretary for Education. Dr Te Tuhi Robust, 8A Company Representative. Dr Reuben Collier, MNZM, B Company representative. Mr Roweti, Reweti Ropiha, MNZM, the C Company representative. He's over there in the red top. And Mr David, so he's always hiding, Mr Reweti Ropiha. Mr David Stone, uh, D Company representative. Also, Associate Professor Linda Tiaho, who is a past scholarship recipient. Uh, hei whakakōpani ake, Mr Philip Heaney, who is the Ngārimu whānau representative. Tēnā koe, Uncle Phil. Tēnā koutou ngā mema. We now move to the presentations. I'd like to invite a past scholarship recipient and current board member, Associate Professor Linda Tiaho, to share some thoughts about what the Ngārimu Scholarship meant to her and to announce our 2024 Ngārimu Scholarship recipients, followed by Dr. Reuben Collier, who will present the 2023 Ngārimu Video Competition winners. The certificates will be presented by Minister Stanford and esteemed, esteemed guest Willie Apiata VC. Tēnā kōrua. Nā koe Rāhia. Aku nui, aku rahi, aku whakatiketike, tēnā koutou, kua mihia ngā mihi, kei, kei konei ahau e tautoko katoa ana. Nōku anō te whiwhi kia tū hei waha i ngā ingoa o ngā tauira kua eke ki ngā kōtihitihi o te mātauranga. It's a privilege to be here today to celebrate the legacy of Te Moana-nui-a-Kiwa Ngārimu VC and the 28th Māori Battalion. As the Minister said, in the past three years, our board has been active in taking this awesome kaupapa out to the motu. In 2021, we launched curriculum resources at Uepohatu, in the heart of Te Tairāwhiti, the site where the Ngārimu whānau received his posthumously awarded VC. The following year, we held our awards ceremony at Waitangi, and last year in Rotorua, the homeland of our living taonga, tā Robert Gillies, kei te tautoko ahau i ngā mihi ki a koe e te pāpā me he mea e mātakitaki ana mai koe. In recent years, we've also initiated the video competitions that the Minister spoke about that help bring the battalion history to life amongst our rangatahi and vocational education scholarships to recognise leadership more broadly. And as you've just heard, we're launching the Waiata Composition competition uh, later this year. And we continue a long history of awarding academic scholarships to recipients who are grounded in culture, community and service, who are academically excellent, and who display leadership potential. We'll hear more about today's recipients as our ceremony proceeds. But this year, I just wanted to, to mark the 80th anniversary of the battles at Cassino in Italy. My husband's papa, Major Hone Hikitia Te Rangi Waititi C Company, affectionately, affectionately known as the Major, fought in those battles. And Dr. Monty Suta's book, Ngā Tamatoa, is rich with stories about C Company, providing insights into the spirit of the battalion. The major was injured twice at Cassino, but his wounds were patched up to fight another day. At the end of the war, he returned home here with the battalion to Turanganui-a-Kiwa to a resounding pōwhiri at Te Poho Rāwiri. The battalion had suffered heavy casualties at Cassino. My own great uncle, Albert Heke, my grandmother's brother, was one of those who did not make it home to his loved ones. Nor did the young Moana Ngarimu, in his early 20s, a quiet leader, they say, with guts for work and an ability to consolidate a small but gritty force. Although himself twice wounded during action at the Tebaga Gap in Tunisia, he stayed with his men in the attack on a vital hill feature known as Point 209. In his VC citation, it says he was killed on his feet, defiantly facing the enemy. Those who survived testified to his outstanding courage and fortitude. Henare Ngata wrote the foreword to Dr. Suta's book. He says that more than 640 men of the battalion died a noble death on the historic battlefields of Europe and North Africa, that they helped forge the unit's reputation as brave and fearless men of immense courage and created within its ranks an enduring sense of pride. And it is in honour of this proud legacy that the scholarships we award today were created. And I feel privileged and grateful to have been a recipient of this scholarship many years ago to support me through my university studies at Auckland Law School and to have been part of this board for the past seven or so years. As Ngarimu scholars and recipients, award recipients, you now join a group of alumni, many of whom have risen to great heights, often in the face of significant challenges. Inevitably, you will face challenges and disappointments in the ups and downs of life. Hopefully, not grenades or mountains full of enemy soldiers, but if or when you do, remember this day a day that marks the fact that a group of people in leadership roles dedicated to, the, to honouring the memory of our tupuna who fought for our freedom, amongst an abundance of excellent applications, saw something very special in each and every one of you. We congratulate you, your whānau and friends who support you and wish you all the very best in your journey. Ka nui te mihi kia koutou. And so now we get to the time we will call up the recipients to come and get their certificates from the Minister and from uh, Willie Apiata. The first one, nō Ngāti Porou, and we heard her whakapapa on the marae ātea today, Mariah Coleman. Hara mai e kō. Mariah is studying towards a Bachelor of Arts in Te Reo and Māori and Indigenous Studies at Te Whare Wānanga o Waikato. Tēnā koe. He hōnore, he korōria, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmine. I te tīmatanga ko te Kupu ko te Atua anō te Kupu i te tīmatanga. Nāna nei ngā mea katoa i hanga, ā, kāore tētahi mea i kore te hanga e ia o ngā mea katoa i hanga e ia. I a ia te ora, ko te ora te māramatanga mō ngā tangata katoa, i roto i te pōuri, te māramatanga e whiti ana. Heoi, kīhai mau i te pōuri, korōria ki tōna ingoa tapu. Āmine. E pūkerikeri ana ngā hau a Tāwhiri i te hunga kua kahakina e te ringa kaha o Aitua. Haere atu koutou ki Hawaiki nui, Hawaiki roa, ki Hawaiki pāmamao. Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia te muka tāngata, ā, e rangitāmiro nei, ā, i te kaupapa a tātou i tēnei rā, ā, ā, tēnā tātou katoa. Nei rā ngā mihi, ngā whakamānawa ki te kaupapa nei, kua horahia ki mua ki a tātou tēnei whiwhinga nui, ā, e āhei ai au te whai i tāku i tūmanakohia, e āhei ai au te whai i aku wawata, koia ko te tū hei rangatira mō tōku iwi, mō tōku whānau, otirā mō tō tātou iwi Māori. Ki ngā kaimahi, ki ngā kaituitui o te kaupapa nei, ā, Kua horahia i tētahi para hei whai mā mātou, ā, te rangatahi, ā, he para e anga atu ana ki te tāhuna nui o reo Māori kia rere, o tikanga Māori kia mau, o ahurea Māori kia ora. Nā reira, e Māngari, nāku te māngari, ā, kua whai wāhi atu au ki tēnei kaupapa whakahirahira. Ā, e kore e wareware i ngā mahi kua whakatutukihia e te rōpū 28 Māori, I whakatairanga i te kaha, te pono o ngā tamatoa i tohe i te pakanga nui o te ao, i te mura o te ahi. I whakaara ake i ā rātou māia, manawa tītī, ngākau kiriuka i te mata o te mate. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou, kia kore ai tātou e wareware i te toto nā rātou i maringi ki rāwāhi, kia kore ai tātou Ka noho hau, kia noho haumaru ai tātou i raro i te rangimārie, ko tā rātou ohaki ki a tātou ngā mahuetanga iho, ko te whakakaha, ko te whakaohooho i a mātou, kia whakatutukihia e mātou ngā waihotanga. i ngā wawata o te iwi Māori, koia ko te puritia ki ngā, ki te rangatiratanga me te mana motuhake. Nā reira, e kore a mihi e mimiti ki a tātou, ā, tēnā rā tātou katoa. Mauria atu rā. E tū tātou. Te puehu o koutou tīpuna e. Te mana, te mana me te wehi e. Te mana me te wehi e. Nei hoki tawhiti nui. Ki tawhiti pāmamao. Awe, awe, te aroha, e ngau kino nei. Otirā i tēnei wā haere rā. Mā te Kīngi o ngā kīngi koutou e manaaki e. Ko te tangi tēnei a te ngākau e. Hui aue hui! Tēnā, tēnā koe Maraea, koutou ko te whānau. Our next uh, undergraduate scholar, scholarship recipient is Te Ata Mihi Papa. Scholar. Hara mai. Te Ata Mihi is studying a, towards a Bachelor of Laws at Te Whare Wānanga o Waikato. E aku nui, e aku rahi o te Tai Rāwhiti. Hīnei te mokopuna a Māhinārangi e mihi atu nei. E kore e taea e te kupu ngā whakamihi ki tā koutou i whakaaronui mai ki a au. Ka mihi manahau ki te poari nā koutou ngā whiriwhiringa, tēnā koutou. Kia mihi atu au ki a Te Moananui-a-Kiwa Ngārimu. Kia mihi atu au ki ōku koroheke i whanatū ki ngā pakanga o te ao. I pakanga taku tūpuna koroua ki Hipa, ki Itari, ā, ka hoki ora mai anō. I pakanga taku koroua ki Cassino, kei reira e takoto tonu nei. Ko rātou te tauira mōku. Nā rātou ahau i whakamaru kia noho tonu mai ki tēnei ao. Nā rātou ahau i tangata ki te ao hurihuri. Nā rātou te utu nui kia haumaru ngā kaupapa tuku iho o tōku whānau. Ahakoa kāore a Waikato i whakaae ki te māperetanga o te Pakanga Tuatahi, hei te Pakanga Tuarua ka huri a Waikato ki te kohi kapa hei āwhina i te kaupapa. Ko te 28 e kore e wareware i a au. Koinei te mihi nui o taku manawa e kakapa nei i te mahara, e korikori nei i te aroha. Pai mārire ki a tātou katoa. Start our song. How does it go again? Aue taukiri, 34. Aue taukiri, te mamae i ahau, e pēhi iho nei ki roto e. Ngā tini whanaunga kei mamao e te iwi, kei muri i ngā ngaru o Ihipa. Titiro iho au, kei raro ko te whenua. Hei pirititanga mai rā mō te aroha. Hei pirititanga mai rā mō te aroha. Hi aue hi! Aroha mai, wareware au te whāki atu nō Ngāti Koroki Kahukura, nō Waikato Maniapoto te kōtiro nei. Um, kua mahue tana pāpā e te waka rererangi i te ata nei, nō reira ko tana whakapāhā te, te kore tae mai, um, engari ko tana hoki, koia te reo o te rangatahi um, i te hui ā-motu i karangahia e te Kīngi uh, i ngā marama kua pahure ake nei. Um, our next recipient is, and we also heard about uh, her whakapapa on the marae today, nō Ngāti Porou, nō Tūhoe, Pounamu, Wharehinga. Hara mai e kō. Ai, ka pai. Pounamu is studying towards a Bachelor of Arts, majoring in Māori and Indigenous Studies and minoring in Te Reo Māori at Te Whare Wānanga o Waikato. Ā, e kī ana te kōrero, ā. Mā ō mahi ka kite a koe e te ao, e tō iwi Māori. Ā, mauri ora e te whare, ā, ko wai tēnei, ko Pounamu Whareinga tōku ingoa. Ā, ā, e tū whakaiti noa tēnei, ā, ki te tuku mihi, ā, ki a tātou kua pai nei, ā, i raro i te maru o tēnei kaupapa whakahirahira, ā, kei ngā whānau, ā, i tae mai tata, mai tawhiti anō hoki, ā, tēnā renarena ai te taukaea i waenganui i a tātou i tēnei rā. Ā, ehara nōku te whiwhi, ā, nō mātou te whiwhi, ā, nā mātou anō i whai kaha kia hua ai tēnei kaupapa, nā reira e mihi tonu ana ki a tātou i tēnei rā. Ā, ki te kaupapa nei, ki ngā tohunga o te manaaki, ki ngā mātanga o te whakariterite kia marino ai te rere o te rā, ā, tēnei au e mihi kau atu ki a koutou. Mei kore ake ko, ko koutou ka kore tēnei rā, ā, e marino te rere. Nā reira, tēnā koutou, ā, kia ora. Oh. Ko tae mai a Ngārimu. Oh! Ā, ka tahuri... Oh. Oh, kāti. Ka tahuri aku mihi uh, ki ngā pou o tōku whare, arā ko taku whānau. Um, e kī ana te kōrero, he kanohi kitea, he koanga ngākau, he oranga wairua. Nā reira, kei taku whānau, ā, mei kore ake ko koutou, ka kore, ka kore tō uri, ā, e tū i mua i tō aroaro i tēnei rā. Nā reira, anei ō mahi, anei ō mahi, ka kitea e te iwi, ā, e tō tātou iwi Māori anō hoki. Ā, ki ōku mātua, ā, tēnā, pēnei, pēnei, taku pāpā, taku māmā, ki, Kei te huna ki kora. Ā, koia raua ngā kaiurungi o tōku waka e ārahi ai, ki, e ārahi i awau, ā, ki te huarahi tika i runga anō i te tika. Ao te pō, pō te ao rāua tahi e hāparangi ana i runga anō i te aroha, ā, i runga, ā, Nā rāua i kaha pana i awau ki aua taumata uaua, ā, hei mārama ki ōku mahi i te aroaro. Ā, nā reira, āe, kia ora! Tuatahi o te rōpū Māori e Haere mai ki te hui o Ngārimu e. Tēnā koutou. Our next recipient, te ira tāne ka haramai ki runga i te atamira, nō Tūhoe, Heremia McGarvey. Haramai, haramai. Tiwhikete. Heremia is studying towards a Bachelor of Law and Commerce at Te Herenga Waka Victoria University of Wellington. Tuatahi ake rā, ka tika kia whakahokia ake ngā whakahōnore ki tō tātou Atua. Ko te wehi ki a Ihowa te tīmatanga o te mātaurana kia whakapaingia tōna ingoa. Tērā a Matariki e ārau ana. Ka ngaro rā koutou nā whetū kukume ata. Nō reira koutou kua whenuahia, kua rehurehu atu ki te rua. Haere, whakanumi atu rā koutou ki te pūtahitana o Rehua, ki tua ki Paerau, ka oti atu ai koutou e. Ki ngā maunga whakahī, ki ngā wai tuku kiri, ki ngā tūtohu whenua o te rohe nei. Tēnei rā te mihi kau ake ana. Otirā, mihi mai rā ki te uri whakaheke a Wī Pere e tū atu nei. E rere atu nei nā aumihi ki nā Minita, ki nā manuhiri tūārani, kua tatū mai i runga i te reo rāhiri o tā tātou kaupapa whakahirahira. Otirā ki ngā hōia o te 28, koutou katoa o Te Ope Kātua, e kore e mutu ngā whakamihi ki runga ki a koutou. Mō koutou i whawhai ki ngā pakanga nui o te ao mō te oranga o ngā whakareanga e heke mai nei. Nō, nōku, nō mātou te hōnore kia whakawhiwhia ki tēnei karahipi hei whakanui i ngā wawata o ngā hōia o te 28. Nō reira e ngā ika ā-whiro, nā toa o Tūmatauena, Willie Apiata, tēnei rā te mihi kau ake. Nō reira hei whakatepe noa ake i āku mihi, ka huri atu rā ngā kupu whakamihi ki a koutou e ngā mema o te Poari. Mō koutou e whakapono mai ki a mātou, otirā mō ngā tautāwhitanga kua ūhia ki runa ki a mātou. Ko tā mātou ināianei he whakatinana i nā pūmanawa Otirā, inā akorana i waihohia e Ngārimu me te 28. Nō reira e rau ranatira mā, tēnei rā a kupu whakamānawa e tāwhai atu nei ki a koutou katoa. Ki mai nei koe te Tairāwhiti kai a koutou te mita te aroha i a. Aha ki a hiko au e, te okaoka o tāku pū ki a hiko au e, te okaoka o tāku pū kei hinga au e, kei mate au e, kei roto tonu au e, ha. Tēnā koutou. So those were the undergraduate scholarship recipients for this year. We're now moving into the master's scholarship scholarships, and the first one uh, will receive in absentia media Haora, Ngāti Pūkenga, Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi, Ngāti Whātua. Media is studying a Master of Māori in Management at Te Wānanga o Raukawa. Regrettably, Media is unable to be here with us today, but she has prepared an acceptance video, which I think will play now. Hoki mai, hoki mai, he taku reo rangatira, ko wai rā hei arahia tātou nei kia kohikohinga ngā uri. Kāti e Ngata, koutou ngā waihotanga iho o rātou mā kua whetūrangitia, tēnā koutou katoa. He tika kia mihi ki te Atua, nāna i homai, nāna i tango, whai korōria ki tōna ingoa tapu. Kātahi ki te hunga mate, koutou ngā rau aroha kua riro ki te pō, haere, haere, haere atu rā. Ki te kaupapa kua tōia mai i a tātou ngā rimu, ko ō maharatanga e ora tonu ana, ā, ka kore e warewaretia. Ko Mīria Māramatanga Maria Haora tōku ingoa. He māmā ahau ki ngā tamariki tokowhā. He uri ahau nō Ngāti Pūkenga, nō Ngāi Te Rangi, nō Ngāti Ranginui, nō Ngāti Whātua. He hononga ōku ki Ngāti Kahungunu ki Te Wairarapa, ki Te Patuwai ki Mōtītī me Waiōtoki. Tupu ake ai au ki Tauranga Moana, tau ana taku noho ki aku marae, ki tōku ūkaipō. He Māori ahau e noho Māori ana ki tōku nei ao Māori. I poipoia au ki te kura kaupapa. I poipoia ahau ki te kohanga reo. I pakari au ki te kura kaupapa. He raukura au nō Te Aho Matua. Kua puawai au ki te whare wānanga i tēnei tau kei te whai au i taku tohu tāhuhu whakahaere, Masters in Māori and Management, ki Te Wānanga o Raukawa. Taku tū whakaiti nei, e mārama ai te kite i ngā hua o te whakatauki, ehara taku toa i te toa takitahi, engari taku toa he toa takitini. Nōku te whiwhinga nui kia whakawhiwhia ki te karahipi whakamaumahara ki a Ngārimu VC me te Ope Taua 28 Māori. Me pēhea rā e ea ai aku mihi? Taku whakamārama, taku whakamānawa ki a koutou, Ngārimu me te Ope Taua 28 Māori. Ko koutou te pūtake, ko koutou kei rae o maumahara, e kore koutou e warewaretia, nō reira tēnā koutou. Taku whakamānawa ki te Minita, ki te Tāhuhu o te Mātauranga, ki te Poari. Ki a koutou ngā hāpai o mua, ngā hāpai o muri, mei kore ake ko koutou, kua kore tēnei karahipi e whai mana, nō reira tēnā koutou. Taku whakamānawa ki taku whānau, ki taku iwi, ki taku kura, ki taku whare wānanga. Me kore ake ko koutou, kua kore tēnei. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kāti ake, ka tau ki konei. Tēnā koe ko. Um, she's a new mama anō and uh, heading down to her wānanga at Te Wānanga o Raukawa. Koirā te take kāre i konei i tēnei rā. Our next uh, Master's Scholarship recipient is Ashton Thrupp. Tūhoe, Te Aitanga a Māhaki, Ngā Ariki, Kaipūtahi. Haramai e kō. Ashton is studying a Master of Education, specialising in Educational Administration and Leadership at Te Kunenga ki, Pu, ki Purehuroa, Massey University. Ko te mihi tuatahi ki tō tātou nei kaihana, ko ia te tīmatana me te whakamutuna o nā mea katoa. Ko te mihi tuarua ki a Ranginui e tū iho nei, ki a Papatūānuku e takoto nei. Tēnā kōrua. Tuatoru, ki nā rangatira i runga i te poari o tēnei karahipi. Ko te karahipi e maumahara nā hoea o Te Hokowhitu-a-Tū me te rangatira Te Moananui-a-Kiwa. Tēnā koutou. Ki a koutou e huihui mai nei i tēnei rā, ki nā manuhiri rangatira, ki nā kaimahi, ki nā kaiwhiwhi me ō koutou whānau, tēnā rā koutou. Ko wai ahau, he uri ahau nō Te Aitanga a Māhaki, nā Ariki Kaipūtahi, Tūhoe hoki, engari i tupu ake au i te takiwā o Whakatāne. He mokopuna ahau o Lance Corporal Ron Thompson, 24th Battalion, raua ko Private Tata Wainui, 28th Battalion. Being here today to receive this prestigious scholarship award is a huge honour. Commemorating the sacrifice of our soldiers who served during the wars has always been a celebrated ritual in our whānau. This is where, from a young age, we learnt about service, sacrifice, bravery and generational prosperity, where our actions today impact and influence the realities of our mokopuna and future generations. My granddad Ron served in World War II. My pa's brother served in the 28th Māori Battalion and was killed in action at the age of 24 years old. It is not lost on me that 45 years to the day after Papa Tata lost his life, I was born. The selfless actions and sacrifices of our soldiers enabled us to have the lives we live today. And behind these acts of service and sacrifice was the support, service and sacrifice of their whānau, mothers who lost their children, wives who became solo parents, siblings who assumed new roles. Collectively, they all bravely served and sacrificed to enable generational prosperity. As a teacher, the learnings of service, sacrifice, bravery, and generational prosperity guide me each and every day, serving our tamariki, sacrificing blood, sweat, and tears to deliver the best education, being brave and strong in the realization of educational equity is a deep-seated passion of mine, fueled by living up to the legacy and teachings of our soldiers and our tupuna. Delivering educational equity and success for all our tamariki requires strength, unwavering dedication and determination, innovation, solution-focused thinking and service, all qualities demonstrated by Te Moana Nui Akiwa Ngarimu and all soldiers of the 28th Māori Battalion. My promise in accepting this award today is to keep pursuing this mission of working to raise educational outcomes for all our tamariki. Lastly, I would like to acknowledge the service, strength and sacrifice of my whānau who have made enabling, uh, who have made, uh, who have enabled me to pursue this purpose. To my whānau, thank you. Mei kore ake koutou. Uh, lastly, to finish off, I'd like to share a whakatauki that means lots to us as a whānau. Um, ahakoa he iti he pounamu. Every action we take to serve others is powerful, no matter how big or small. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Um, Matua Tana, I heard, heard you singing a song just a minute ago. How about we sing a, stand up and sing a song for Ashton? Hei tautoko i tēnei kaupapa. E, e sound, e tā, e tū. Hmm. Tētehi o ngā manomano waiata. Haere tama mā ki te pakanga e, Kikini rawa i te manawa e. Aue te mamae nui e pēhi kino nei, Kei wareware rawa koe ki au. He aha rā i pēnei ai, te hē i pēnei ai, He whiu, he whiu ki te ao katoa, ki ngā tau aroha. Haere tama mā, hei konei rā e hine. Kei wareware rawa koe ki au. Kia pai. Tēnā kōrua. Tēnā koutou. Our next recipient is Jade Davis. Jade, no te whānau a Apanui, Ngāi Tai, Te Whakatōhea. Hara mai, hara mai koutou. Hara mai koutou. Jade is studying a Master of Education in Hoaka Pounamu Māori Bilingual and Immersion Teaching and Learning at Te Whare Wānanga o Waitaha, University of Canterbury. Bye. Man, you need to keep that photo, bitch. Yeah. keep that photo. Ooh. Me haumiri ahau ki tā tika o Maraenui ki a Te Hautai Pōtea ki a Te Roroku. Me kau e au nā wai o Mōtū, nā wawai haere ai a Tamatea. Ka mihi ki te puna ririki, ki a Maraenui, ki tōku iwi, ki a Te Whānau-a-Apanui. Ka eke ki runga o Tihirau, ka tahuri te kanohi ki te hauāuru e, ko nā Kuri ā-Whārei, ko te rohe rāhui tēnei o Mātaatua. Me rere aorangi au ki te tī tapu o Maina-pō atu ki nā taniwha o Tūhoe. Ka whai au i te awa ki Whakatāne ki te kūreitanga rā o Mātaatua, ki taku tīpuna ki a Muriwai, i whakahau ake nei kia Whakatāne au i ahau. Ka hoki kōmuri au kia Mākio, kia Tūtāmure, kia ki te urutoa au i a Te Whakatōhea, ki taku hapu ki a Ngāti Muriwai. Ka hoki kōmuri ki te rangi, Ki a Wawaki nō te ūnga mai o Nukutere, ki te rangatira o runga ki a Te Whironui, ki tana tamāhine a Huturangi, moe i a Paikea, Paikea, Pouheni, Pouheni, Tarawhakatū e hika nana ko Nanaia, nana ko Porou Ariki. Ka tiro whakarunga ki Ōroi, ki o, ki Hoata, ki te wai e rere rā, ki te wai o Hoata. E he rongo i haramai i tā Taiaroa. Me ruku au i te moana ki Hauriri, ko Tainui, ko Tōrere, ko Ngāi Taiti, hei mauri ora. Kei te tautoko i ngā mihi kua mihia i te ata nei. E tika ana te kōrero ko te wehi ki a Ihoa te tīmatanga o te mātauranga. Nāu e Ihoa nā taonga me te hōnore kia whakapaingia tō ingoa. Ki ngā mate putuputu o te wiki o te marama o te tau rātou kua whetūrangitia. Otirā ō tātou hōia i haere ki te mura o te ahi ki te pae o ngā pakanga. Koutou ngā tini mate ki taku tīpuna ki a Ngārimu, nō roto mai o Ngāti Paiakau, Te Whānau-a-Tūwāhiawa, Te Whānau-a-Tutawake, kei te mihi ki a rātou mā rātou i haere Otirā rātou i haere ki nā pakanga o te ao. Koutou nā mate, haere, haere, haere atu rā, moe mai rā, e kore rawa koutou e warewaretia. Ki a tātou te hunga ora e huihui nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rawa atu tātou katoa. Nā kanohi o te motu e whakakanohi ana. I ō koutou whānau i runga i te waka o te kotahitanga o te maungārongo o te arohanui i te rā nei, tēnā koutou. E tika ana kia mihia te koroua a Koro Bomb e noho mai ana i tōna whare, te mōrehu pakeke o rātou mā o te 28. Ka mihi ki a ia, ki tōna iwi, ki tōna kapa, ki a Ngāti Whakaue, tēnā rawa atu koe e koro. Ki te poari whakahaere o te o nā karahipi o Ngārimu, tēnā koutou, nōku te whiwhi. Koutou e kawe nei, e opeope nei i tēnei kaupapa hei painga mō tātou, te iwi Māori e whai ana i te mātauranga. Ka tika, ka mihi. Kei te mihi ki aku, ki aku hapu kārangaranga maha o te kāinga, rātou katoa ngā kaumātua nā kuia kua tautoko i au i roto i aku mahi katoa. Kei te mihi ki a rātou. Kāre ārikarika ana nā mihi ki a koutou katoa kāre hoki te aroha i a au. Kei te mihi ki a rātou mā, kāore he aroha o tētahi i rahi ake i tēnā kia tuku i a ia anō kia mate mōna hoa. Ana, koina te mahi a ō tātou hoia. Ka tika ka mihia rātou. Nō reira, huri noa i te whare, aroha mai, te mana whenua, tēnā koutou, kia aroha mai. Tūranganui ā Kiwa, Rongowhakaata Māhaki, Ngāi Tāmanuhiri, kei te mihi ki a koutou. Otirā nā hapu kārangaranga maha puta noa i te Tai Rāwhiti. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Maku pekenene e waiata. Taku mana i. Taku mana Māori, he mana Māori motuhake i heke iho mai rā i a Toi te Huatahi mō tātou mai tawhiti te auripo te autaha hine hao whenua. wahine ka ewa, ko Muturangi. Ko Tāne Pawhero ka moe i a Tuariki heke mai rā i Tamatekapua, nāna ko Wahiaua ka puta mai rā ko Turirangi ka moe a Rongomaihuatai heke iho mai i a Porouariki ka puta ko Te Kuti ka puta ko Te Wera ka puta ko Te Haua ko Apanui. Kia ora koutou. Kia ora. Tēnā koutou. Oh, kei te wiriwiri aku pono. Ka pai. Tino pai. And our final Masters uh, Scholarship recipient for today is Melba Pakinga, Ngāti Tamaterā, Ngāti Hako, Ngāti Korokoro. Hara mai, Melba. Masters of Education Research. Hara mai, hara mai ki runga. E te pai? Ka pai. Tiki tō tiwhikete tuatahi. Melba is studying a Master of Professional Studies in Education at Waipapa Taumatarau, Auckland University. Te marama i te pō Ngā whetū ki te rangi Kei whera koe e hine Nā wai o hine muri e. Nā Puki ki Hauraki ka tārehua, e mihi ana ki te whenua e tangi ana ki te tangata. Ko Moehau ki waho ko Te Aroha ki roto, mai Matakana ki Matakana koinei te kupenga mai o Hauraki. Ko Moehau Te Aroha ōku maunga, ko Waihou Ōhinemiri ōku awa, ko Ngāti Tamaterā nā Te Hako nā Puhinui, nā Te Korokoro ōku iwi. Ko Te Pae o Hauraki tōku marae, ko Tainui te waka. Ko Hoturoa te tangata. I tipu ake au i Paero i te wā e noho ana au he tamaiti au. Engari mō te wā e tupu e haere tonu au ki tērā o ngā, ki te, ki te motu i te taha o tōku koroua. E ngā mate, haere, haere, haere atu rā. Koutou te hunga ora, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kei te mihi atu rātou e tukuna mai tēnei ngā kōrero kua puta mai i tēnei wā, i tēnei rā. Nā mihi nui ki a koutou. He mihi nui hoki ki te Kingi Tūheitia me tōna hoa rangatira me ā rāua tamariki mokopuna. Pai mārire ki a rātou. Ana ka hoki mai au ki te puta atu tēnei kōrero ki taku whānau, ki tōku marae, ki tōku iwi e noho rā, kei rā. Ā, tēnei te mihi nui ki a koutou katoa. Tēnei te mihi nui ki te, ki a koutou te hau kainga kua tū tēnei wāhanga o mātou. Ka haramai mātou ki te whiwhi tēnei nā tohu. He tohu rangatira ki a tātou katoa. Ā, nō reira, kei te mihi atu ki a koutou. Hei whakamārama tēnei ki a koutou, kei te mōhio koutou ki taku kōrero i roto i te reo, ā, ā, he rerekē tērā. Nā, kia ora koutou. My name is Te Ahoraurangi Melba Muriel Parkinga. I stem from the Hauraki region. I've been spend, I've spent 34 years in teaching. My teaching began as a very young mama, solo mother, in the Kōhanga Reo. When the Kōhanga Reo movement began many years ago, and I want to acknowledge my kuia, uh, Taharua Marae, Auntie Winnie, and Dorrie Henry, and um, Nellie, all, all of those kuia who encouraged us mama who were sitting in there with our tamariki mokopuna, nurturing them. They said to us, go and get an education and come back and take care of your mokopuna. And we were just like, uh, went to a hui and they made us sign our names to the Whare Wānanga o Waikato. They said, here you go, sign your name. I said, what for? He said, because you're going to go to, to the Whare Wānanga o Waikato. At that time, I want to just acknowledge also Martin Timoni. Um, he was the instrument of Te Kākano Rua, which brought Tūwharetoa, Tūhoe, Hauraki, all the regions together, and they put us into one one course. And we took three years doing that course, at the end of which we became registered teachers and kaiako who went back to our rohe. And also Hara today, she was also there at that time. So I really need to acknowledge them and I need you to, to hear those, those people's names because they were the instrument and our kuia were the instrument from the Kohanga Reo movement. That's where it all began. And in my journey, I have been through Kura Kaupapa Māori, I've been through the Kura Auraki, and I've been, lately I've been a, tertiary uh, senior lecturer of Te Reo Māori and program developer. And I came home just recently to retire. Koreko, koreko tērā, you know, cause, because there was such a, a need for kaiako out there and experienced kaiako at that. And to look around and, and my heart goes out to our rangatahi today who are out there in the teaching and uh, my hat goes off to you because you you will take the, the next generation along. Coming back into the kura at Paeroa College, thank you very much to our um, principal, our tum my tumuaki is here today, and um, she's going to sing a waiata with me very shortly. But because of her, she came to me in her need and the need of our tamariki. She saw the need. Fire. Haramai, hoki mai ki oh, I'm retired. I've just come home to retire. I want to put my feet up and I want to do my own thing. Oh, kore kau. No, we've got our tamariki. They need to do the NCEA. Oh, nira. So, koina taku mahi e nāianei, ka hoki mai au ki te kura, hei tū, tērā tūranga, you know. And I want to just mihi out to all of those kaiako out there who are in isolated areas especially, who are doing it on their own. And I think the need is there the Minister, to bring them together, to give them the resources they need, and also for the awhi that it will take a wee while, but over time all your skills will build up. And um, I just want to acknowledge everybody here today and thank you very much for the scholarship. I was just about not going to do it because I, because I thought, oh no, I don't want to read all this and I don't want to do But I decided when, I, when the university, they gave me two um, senior uh, supervisors, and the senior supervisor sat down and said, Fire, why don't you just talk about your story? I said, Oh, my story? She said, From when you began. I said, Oh, that's a good idea. So, koinei, I decided I'm going to do narratives about from when I started from my kuia in the kōhanga reo, when my, my baby, he was two years old, he's here today. He's not two years anymore, but so I'm going to start my journey from there. They said just talk about what you've done over the years in education because, and now that you're at the other end, what are those gleanings that you can leave behind for the next lot? So koinei taku mahi. Thank you very much, everybody. I'm going to call Amy up right now. This is my tumuaki, very brave. And I also want to acknowledge Tongariro High School. That's where I was inspired in education. But this is Paeroa College, okay, so we're going to do our waiata. Kura te wini wini, kura te wana wana, moe hau te aroha ngā maunga kōwhatu tai, timu tai pare ngā awa tere nei wai, hau o hine muri te moana tīkapa, hauraki te whenua e. Hauraki te whenua, Tainui te waka, Hoturoa te tangata e. Hui e, taiki e. Kia ora. Ko Tiwhikete whae. Ka pai. Tīkapa Moana Hauraki whenua tēnā kōrua, tēnā koutou. We now move to the doctoral scholarship recipient for this year, Aramoana Mohi Maxwell. I'm going to start reading the iwi now and you'll see why in a minute. Ngāti Rangiwewehi, Ngāti Tarawhai, Ngāti Whakaue, haramai e ko. Tapuika, Ngāti Parekāwa, Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, Ngāti Ruanui. Haramai, haramai te tiki tō tiwhikete. Aramoana is studying a Doctor of Philosophy in Māori and Indigenous Studies at Te Whare Wānanga o Waitaha, Canterbury University. E Te Tai Rāwhiti, ko ngā maunga whakahī me ngā wai e rere ana nei rā te mihi. Mai i ngā ngutu o te kuia nei mō wana mokopuna i Mangahānia me tō rātou pāpā Ngarimu, me mihi ka tika ki te maunga o Hikurangi me tō rātou awa a Waiapu. Tēnei te mihi o te whare mohi ki te whare Pōhatukura. Pono, i āta whakaaro au i tēnei wā tonu ko ngā kupu ki toku hinengaro kua rere atu. I kite au i te taumata o ngā kaikōrero nei me ki ngā kairiro, na ka pātai mai au, ko wai au i roto i tēnei? Te kaha o ngā wahine nei me te tāne nei, ka hariko au. Ka tau i runga i te mōhiotanga ka heke mai ngā rā ka huri te ao, arā he oranga. Nō reira i runga i tērā, ka mihi kau atu ki a koutou katoa, ki a koutou ko ngā whānau hoki kua whakaritehia ngā huarahi i mua i a koutou. Ko tāku hoki me mihi au ki te poari. Nōku te whiwhi, nōku hoki te maringanui. Ka whakatakotoria e au waku mahi rangahau ki ngā rekereke o ngā hoia. Mai i te Kamupene B ki a koutou o te Kamupene C, ka mihi kau atu. Ki taku koroua ko Korohui Simkins, kei konei tona mokopuna hei kanohi mo tona koroua i te ra nei, ko ia te kaupapa o te whitiata i te ra nei, no reira, tera uncle me ki te koroua ka mihi kau atu. Ki taku koro Bob, ae, me noho koe ki te kāinga e koro, me, me tiaki tātou i a koutou katoa, engari kei konei mātou e whai atu i ngā mahi kua whakaritehia e koutou ko ō hoa mai rānō. I te ata nei i hikoi au ki te whare taonga, e he, kua kōrero mai waku mokopuna mō tēnei whare taonga me taku hunanga, engari he tika ngā kōrero katoa. Ka rongo au i te wairua i au e hikoi ana, anā, ko au anō tērā, ko wai au i roto i tēnei momo taumata. I kite au i ngā kupu a Tāpirana, tērā, ērā kupu mō te whare kotahi, ka hinga, ka hinga tātou, tātou, mātou ko ngā, ngā tangata Pākehā. Nā, ko tāku ki a, ki a ia i te rā nei, Apirana, titiro mai, ariari mai ō taringa, kāre mātou i te hinga. Ko tērā whare He whare kotahi, engari kāre mō te hinga. Ko te kaha o Ngāi Māori ka rongo i te rā nei. Ko tāku hoki, ko aua mahi kei te rangahau, ko koutou kē te tauira. Te kaha ki te mōhio ko wai koutou, nō hea koutou, he aha i mahi ai, i reira i roto i wā koutou mahi. Ko taku rangahau, ko toku pāpā te kaupapa, ko Miti Hikairo tērā. Ko ia tētahi toa, he momo. Nō reira ko waku mahi ka, ka tohu atu i ngā mahi kua waihotia ia i roto i wana akonga me ō rātou kaha ki te whai i ngā tapuwae a ngā tūpuna. Nō reira i runga i tērā, ka mihi kau atu. Ko au hoki tērā, i te whakaaro au ko wai au ki te whai i taua ara rā, ko taku honānga ka mea mai, āe kia kaha māmā, kia kaha māmā. Nō reira, i runga i tērā, ko au anō te whare mohi e mihi kau atu ana ki te whare Pōhatukura. Nōku te whiwhi, nōku te maringa nui, kia ora rawa atu. Hei hupuku e! Ho! Kororo! Hei! Kororo! Hei! Pāhaha! Te tangi mai a te mihini Pākehā! Hue ngo! Ngo! Hue ha! Whakamuri ora mūkākā! Pūkaiwhiwhia! Hue ngo! Ngo! Hue ha! Hei! Kia ora, Aramoana. Uh, kia ora koutou te whānau Mohi. Um, and I'm glad you, you talked about your Papa Mita. We were talking about him this morning, I think, and the legacy of those uh, wānanga maurākau ki Mokoi and the, and the many, many um, learners who have, have participated in that nō, nō te motu whānui. Nō reira, ka nui te mihi atu ki a koutou ko tō whānau e, e kui. Um, so that's the, uh, that's the doctoral scholarship um, and, you know, all, all the best with that journey. We now have two vocational education uh, and training scholarships. Um, the first being Te Hiri Ponga, From Te Āti Haunui a Paparangi, Tūwharetoa, Te Whakatōhea, Tūmango, Ngāti Apa. Hara mai. Te Hiri is working towards a certificate in New Zealand carpentry at the Building and Construction Industry Training Organisation. I'll say Te Pūkenga, but I'm not sure if that's still up to date. Kia ora. E rere kau ana te ngāhui maunga ki Tangaroa, ko au te awa, ko te awa ko au. Ka rere ngā whakaaro ki a rātou mā kua weturangitia atu ki te pō. Moe mai, moe mai, moe mai rā. A kia tātou e te kānui ora e nōtahi nei, tēnā tātou. A ka tika me tuku mihi atu ki a koutou e te mana whenua, a Tūranganui-ā-Kiwa, e Te Tai Rāwhiti, nei rā ahau, Te Tai Hauāuru, te kāhui maunga, te awa tupua e tuku mihi ana. A tae atu ki a koutou e te Poari, te tāūū o te mātauranga, Kia koe anō e te rangatira Willie. Nei rā ngā mihi manahau ki a koutou. Oh, kāre e kore me tuku ngā mihi atu ki ngā hōia, ki a koe e te rangatira Ngārimu. Nā ō koutou tū māia ki roto i te mura o te ahi, i pakanga mō tātou te iwi Māori, i whawhai mō tātou mana taurite, tō tātou mana motuhake, tō tātou nei mana Māori. Nē reira ka tika me tuku ngā mihi, ngā hōnore ki a rātou mā. Ā, ā, ki a tātou ngā kaiwhiwhi, ā, kia ora. Ā, kāore tēnei he tūroa, engari ko te manako kia tuku ngā mihi, kia tuku ngā aroha, ā, kia tū pakari ai tātou hei Māori. Nō reira, kei aku iti, kei aku ra'i, Ā, mauri ora ki a tātou. Oh, waiata. Ruapehu te maunga, Wanganui te awa, Āti Au te iwi, Tiei mauri ora e. Kia ora. Tēnā koutou, Whanganui. And our final uh, vocational education and training scholarship recipient, Te Atawhai Kā, Ngāpuhi, Ngāti Porou. Te Atawhai is working towards a diploma in contemporary dance at the New Zealand School of Dance. Te te kanikani ngā rākau. Kia ora koutou. Ā, ko Whakatere raua ko Hikurangi oku maunga, ko Tāheke raua ko Waiapu oku awa, ko Ngāpuhi me Ngāti Porou oku iwi. Ā, ko Te Māhurehure me Te Whānau o Hunaara oku hapū, ko Tāheke raua ko Hinepare oku marae. Ko Te Atawhai Kaa tōku ingoa. Me mihi ka tika ki ngā toa o Te Hokowhitu-a-Tū i tō kaha, i ro, i rato, oh, so sorry. I rātou kaha, tō rātou māia, i tae mai ai tātou i tēnei rā. Tēnei te mihi ki a tātou katoa e huihui mai nei i tēnei rā. I raro i te mana o te whare e tū nei, te C Company Memorial House, i roto i te aroha o ngā iwi o Te Tai Rāwhiti. Kei te mihi au ki ngā rangatira i whakamana i tō tātou hui. Tuatahi ko Bom Gillies ahakoa kāore ia ki konei. Ki a koe Willie Apiata VC, raua ko te Minita o Erica Stanford, tēnā koutou. Kei te Poari Karahipi, tēnā koutou mō tōu mahi ia rā ia tau. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. I would like to start by acknowledging those who came before me and made this opportunity possible. I would also like to acknowledge more specifically Kawa, Hoani and Te Kauru Ka, my great-grandfather's brothers, who fought in Company C alongside many brave men. These three brothers fought for their people and all returned home, however, sadly, Hoani passed away not long after due to injuries sustained at war. Their bravery, courage, and sacrifice continues to be recognised through this prestigious award. I also want to acknowledge the other recipients for their hard work and contributions. It was not long ago that our tupuna were denied access to education beyond preparation for subservient roles. I would like to acknowledge the continued intergeneral implications of this history and how being here celebrating our academic achievement is evidence of our continued resilience. Lastly, I would like to thank my whānau for their unwavering support and encouragement. Not only would I not have achieved what I have without them, I also would not have the confidence and determination to carry my Māoritanga into my practice in everyday life. They continue to awhi and guide me, and it is because of them that I am able to stand before you today, proud to be accepting this award. This scholarships alleviates some of the financial burden of my studies as dance isn't the most lucrative vocation. So I am extremely grateful to those who deemed me a worthy recipient. I hope to carry the mana and integrity of this award with me into my practice and continue to give Te Ao Māori a platform in contemporary dance. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnā koe, tēnā koe e hine. Otirā ki tō whānau. Uh, so that wraps up those, uh, that set of scholarships. I'm now, now going to hand it over to Dr. Ruben Collier, uh, my colleague on the board, representative of B Company, but also a very well-known and highly respected broadcaster who led the assessment of the video competition. So kia koe te tungāne. Hui, tēnā tātou katoa. Kua huri tātou ināianei ki tohu kē atu. He tohu tēnei hei whakanui i ngā kupu whakaari, i ngā waituhi kua kapohia nei e tētahi, ko roto ki te reo Māori tētahi he reo rua kē. It's an honour be, to be here today to announce the winners of the 2023 Ngārimu Video Competition. The purpose of the competition is to honour the legacy of Second Lieutenant Te Moana-nui-a-Kiwa Ngārimu and the 28th Māori Battalion by promoting study and encouraging the learning of te reo Māori and Māori history, tradition and culture as it relates to the Māori Battalion. The competition is a great way for ākonga to showcase the rich contribution made by the members of the 28th Māori Battalion, from those whom they descend from and those they are connected to, through the wider whānau, hapu and iwi. As you will see shortly, videos can be made using English or te reo Māori. Tuatahi ake, ko te wai whakaata ki te reo rangatira te reo Māori. The winner for the video te reo Māori, check out this beautiful name. Hine mai a ia, Pitiroi. Haramai e hine. O Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Pikiao, Ngāpuhi. Hine mai a ia is an ākonga e Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa, Te Reo ki Tūwharetoa in Taupō. Te ingoa o tana video, He Rau Mahara. Māhora ana me he raukura, ka rere i te hau, ka tau ki taku taumata ki te keokeonga o Tongariro. Mā te hau o te tonga e kawe āritarita atu taku raukura ka tau ki ngā pāpāringa o Taupō Moana e kōwhitiwhiti mai ana. Ka tau taku raukura ki taku whenua irikura, ārohirohi taku titiro ki te awa o Hinemaiaia, te wai tukukiri o ōku mātua tūpuna. Kia whakawhenua ki taku tūrangawaewae ki a Te Hātepe, e kurupākara ana te rākau kōwhai i te peki i te tīhau a te tui. Ko Tongariro te maunga, ko Tauponuiātea te moana, ko Ngāti Te Rangiita te hapū, Ko Te Ringatahi te marae, ko Ngāti Tūwharetoa te iwi, ko Te Heuheu te tangata. Ko te pepeha nei te muka taura e taura here nei i ahau ki taku tūpuna koroua a Pātehau Tamahau i Āpeta Morehu. I whānau mai a Pātehau Tamahau i Āpeta Morehu i te tau 1902. Ahakoa whānau mai ai i Te Hātepe, Pakeke mai rā i roto o Ngāti Tūtemohuta i Waitahanui. Ka tau mai te tau 1914, Kua rū te whenua i te Pakanga Tuatahi o te Ao. 15 anake ngā pakeke o Koro i Āpeta ka whakauru i tōna ingoa ki te rārangi hōia kia whakangungu mō te pakanga rā. Ahakoa kāore i eke ki te pakeke e tika ana, nā runga i te wairua hikaka ka hē tana whakauru i tana rā whānau ki te rēhitanga. Ko te 1897 kē te tau i whakauru ki te rēhitanga, ka tuku. I te marama Akuhata 1917 ka tukuna i a Koro Iapeta ki te Māori Reinforcement i Pōneke whakangungu ai. I te 25 o Pepuere 1918 ka wehe a Koro Iapeta i Aotearoa ka tau ki Glasgow i Kotimana. Mai i a Kotimana ka hūnuku atu ki Larkhill ki Salisbury Plains i Ingarangi. I te 26 o te tuarima o ngā marama ka wehe atu i Ingarangi tau atu ki runga o Wīwī. I konei tūtaki atu ki te rahi o Ngāi Taua te Māori ka kuhu ki te New Zealand Māori Pioneer Battalion. I roto i tana noho tahi ki ngā Māori o te Pioneer Battalion i tū ngātahi ai te Māori ki te tiaki, ki te manaaki, tētahi i tētahi, ko te reo Māori tonu te reo matua i waenganui i ngā hōia, ko ngā tikanga Māori tonu i paihere i a rātou. I a Koro i Aputa i reira e hanga ana i ngā huarahi me ngā maioro kiri mō te rārangi tuatahi, ka whara ia i ngā matā o Tiamana. I te 28 o Huitāngaru 1919 ka whakatika atu kia wehe i Urupori, ā, hoki rawa mai ki te wā kāinga. Ko ngā whakakitenga a Koro i a Peta i te pakanga he mea taera i te hinengaro me te whatumanawa, ā, pakeke noa, ka kitea tonu te mamae e kawea ana. I te tau 1924 ka whakawhiwhia ia ki te British War Medal me te Victory War Medal, ā, ka uhi anō ki tētahi scroll. Ko ngā taonga nei he mea whakahirahira tonu ki tōna whānau e kite ai te manawa titi o te kaumātua nei. Te huinga kahurangi o ōku kuru pounamu ko te ngare rā i a Hoeta, i a Wahati, ko te waka huia, ko te tau o te tiki e takoto nei. Haere rā e taku piki kōtuku, taku tau whakahirahira, maumau te taonga o te whare, mō te pō nui, mō te pō roa, mō te pō whau ai te moe, e moe. Maringi nō ngā roimata E taea te pupuri rā Te hokowhitu atu tā. Taku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Tūwharetoa, nō Te Arawa me Te Whare Tapu o Ngāpuhi. Kei Te Tai Rāwhiti, te urunga mai o te rā, Tūranganui-a-Kiwa karanga mai ki ngā iwi o te motu kua tau mai ki runga i a koe, ngā rata whakaruruhau o te kaupapa nei. Ngārimu, Te Moananui-a-Kiwa, Te whitinga o te rā o Te Tai Rāwhiti i tū ai te kauae o tō tūpuna i a Apirana Ngata, otirā, te iwi Māori whānui tonu, e kore e warewaretia. Kia huri aku mihi ki taku kaiako, ki a Whae Ray, ko ia i whakapono mai ki ahau, ko ia i kite te atarau e kōwhiti mai ana. E kore te puna o mihi e waikura noa ki a koe Whae Ray. Kia huri aku mihi ki tenei kaupapa whakahirahira, otirā ngā ringa tōhau nui, te tāhuhu o te mātauranga, ngā ringaringa, ngā waewae i ao mai ai tēnei kaupapa. Tēnā koutou i whai wāhi kia mātau ngā rangatahi i te ruku ki tēnei kaupapa mō ngā pakanga o te ao, otirā te wāhi ki a tātou tūpuna i roto i ngā pakanga rā. Ko te ātaahua, ko te rangahau mō tōku tūpuna I a Iāpeta Morihu ngā āhuatona āhuatanga mōna i te Pakanga Tuatahi o te Ao. Ko te noho tahi ki ngā pakeke, ko te pānui ngā tuhinga, He kuaha tēnei mō mātou ōna uri ki te kite i te ao e noho nei rātou. Te kaha, te pakari, te māia me te mana. Kei taku piki kōtuku, kei taku tau whakahirahira, koro i a Peta Morehu. Maumau te taonga mō te pō nui, mō te pō roa, mō te pō whau ai te moe, e koro mā i te pō, e moe. E kore rātou e koroheketia pēnei i a tātou kua mahue nei, e kore hoki rātou e ngoikore ahakoa pēhea ngā āhuatanga o te wā. I te hekenga mai o te rā, tae noa ki te aranga mai o te ata, ka maumahara tonu tātou ki a rātou, ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Ai hari, ai hari, a mai e mata, te aroha ki runga i a koutou e tau, hi a ha ha, kia kotahi mai ngā iwi nei, kia kotahi mai ngā iwi nā, hai tuki, tuki te rā paki rā i tua, takatakahia, takatakahia. Aue! Aue! Aue ha! Hine mai a ia Pitiroi. Ki te nei koutou i te ataahua o āna nei mahi, ko ngā kōrero a te hōia, engari ko wana pepehatanga ki ana maunga, awa, marae, tipua, ā, tae noa ki te mura o te ahi. Up next, the winner of the video of the bilingual section, Ngā Waimarino Simpkins. Homai te pakipaki. Ngāti Rangiwewehi, Tūhourangi, Ngāti Wāhiao, Ngā Puhi. Hoi anō, kāre rā a Ngā Waimarino e tae mai i tēnei rā. She's an ākonga and head girl of Rangitoto College in Tāmaki Makaurau, Auckland. Titiro mai, mātaki mai. Ki tana video iti rearea teitei ka hikatea, ka taea. Ngā Waimarino Simpkins. Iti rearea teitei ka hikatia ka taea. E rere ana ngā mihi aroha ki a koutou. He uri whakaheke nō Te Arawa me Ngāpuhi. Ko Ngā Waimarino o Te Awahou Ripeka Simpkins tōku ingoa. My great uncle Hui Te Amo Te Rangi Simpkins of Te Arawa was a part of the Māori Battalion B Company in World War II. His father was George Waihio Simpkins and his mother was Mate Huihui. Papa Hui Simpkins was born on the 9th of September 1924. These were hard times for Māori, as we had lost a lot of our productive land through raupatu and the government policies. And in the 30s, the world was going through the Great Depression. Papa Hui was a young boy at this stage, and he would look carefully in and around small portions of bread and pluck out rat droppings before consuming. When Papa Hui joined the army, he enlisted as a 20 year old, born in 1919, but in fact, he was only 16 years old and actually born in 1924. When he enlisted, he was 5 foot 4 and weighed 63 kgs. I am the same height and age as Papa Hui was when he enlisted, and I can't imagine going to war and being in situations where bullets and bombs were being fired at him. Melon Simpkins, a nephew to Uncle Hui. He loved his fishing, hunting, was a good rugby player, so I heard. Uh, played for Nongataha. Papa Hui showed aroha by volunteering himself to go to war as a 16-year-old instead of his tuakana, my great-grandfather, Ngarimu Tata Simpkins, who would have had to leave his young family behind. Papa Hui was one of the very few to have served in the war from start to finish. He spent four years and 242 days in the army. Of that time, he was overseas at war for four years and 42 days. His father, George Waihau Simpkins, sent two letters to the army, requesting for his son to return to New Zealand. He had requested that his son return after he'd been wounded and released from hospital, but the decision of Papahui returning could not be made by the people who received the letter. The next letter Papa Waihau sent, he wanted his son to return because he had been overseas for many years and felt his son had served his time. The army replied that they had made arrangements for men to return who had served for more than three years. which Papa Hui had done. But the army did not know when Papa Hui would return from the Middle East. Papa Hui returned over a year later at the conclusion of the war. Papa Hui left as a 16 year old boy and returned as a 21 year old man. His 21st birthday was celebrated with his whānau at the Horohoro Community Hall on his return. Uncle Patrick, Papa Hui's son, describes his dad's time in the war, saying, The Kiwis walked into the fray at Monte Cassino. They made their way into one of the buildings where a room was found, where they could gather themselves. When Hui Simpkins walked into the room and looked around, all the spaces along the walls were taken, except behind the door. So he moved there, sat down, and closed it. A little while later, the door suddenly pushed open, and a hand grenade was thrown into the room. His bed, being behind the door, sheltered him from the full force of the blast. Unfortunately, not the case for some of his friends. He was uh, a carpenter, a contractor, employed uh, men. I even worked for him as an apprentice. Papa Hui went to fight for equal citizenship, along with many other Māori. But upon his return, he and his friends were not a part of the farm settlement for returned soldiers program. Papa Hui made a carpentry business with some of his friends from war. They worked their way around the Bay of Plenty, building houses like My Papakainga and Awa Hope. Papa Hui was the first military person in the whānau. Generations of the whānau followed in his footsteps. He created a legacy for military service for the Simpkins whānau. Iti rearea teitei, ka hikatea ka taea. Even the small bellbird is able to ascend to the heights of the kahikatea. Even though you were younger and smaller, you still fought, survived the war and returned home. E kore e mimiti tō mātou aroha mau, e Papa Hui. E rere ana ngā miharoha ki a koutou. He uri whakaheke nō Te Arawa me Ngāpuhi. Ko Ngā Matawhaorua me Te Arawa ngā waka. Ko Ngā Marino o Te Awahou Rīpeka Simpkins tōku ingoa. I'm very honoured to be a recipient of this award tonight, and I'm very grateful to have had the opportunity to create something memorable about Papa Hui for our whānau. I'd like to acknowledge all of our tupuna for their bravery and courage to fight in the war. I'd like to express my gratitude to all the organisers who created this opportunity for us to share our knowledge of our ancestors who served in the Māori Battalion. I'd also like to thank my auntie Tammy Simpkins for supporting me in my research of her koro, and I'd like to thank my parents for their guidance. Thank you to the Ngarimu VC for continuing to create opportunities for our people to honour and remember the deeds of our ancestors who served in the Māori Battalion. I'm very sorry I was unable to be present tonight as I'm competing in the New Zealand Secondary Schools Volleyball Nationals in Palmerston North. I'd like to acknowledge my auntie Aramoana for her scholarship that is she is receiving tonight. Ngā manaakitanga ki a koutou katoa. E rere ana ngā mihi ki a kōrua, Associate Professor Linda Te Aho kōrua ko Dr Reuben Collier. Tēnā kōrua i a kōrua mahi and also to our recipients e kore rawa ngā mihi e mutu ki a koutou katoa. Beautiful speeches by the way. Ā, we, uh, kua tae atu tātou ki te mutunga o tēnei hui. I can see Rauri's really excited about that. Uh, it gives me great pleasure to invite Minister Stanford back to, uh, to talk about and present the 2024 Triennial Manakura Award. Right. Tēnā anō tātou. Uh, as Rehia has said, uh, congratulations to everyone. It was such an honour to meet you all, to shake your hands and to hear about your journeys and your future. And as a Rangitoto uh, old girl, it was very nice uh, to see uh, Rangitoto uh, uh, doing well as well. Uh, look, now to announcing the recipient of the Manakura Award. As many of you will know, the Manakura Award is the highest accolade of the Ngarimu VC and 28th Maori Battalion Memorial Scholarship Awards and is only ever presented every three years to an outstanding Māori leader. Recipients of this prestigious awards are chosen because of their contribution to their whānau, hapu, iwi and wider community, and for embodying the values, the men of the 28th Māori Battalion lived by. This year's Manukura Award winner is no different, and I am sure you will all agree. He displays the quality of prestige, influence, mana, and leadership. He is renowned as New Zealand's leading Māori historian, military historian, and has dedicated 15 years of his life to documenting the history of the 28th Māori Battalion in his award-winning book, Ngā Tamatoa, The Price of Citizenship. The captivating book is hailed as New Zealand's most definitive account of C Company's role in the Second World War. In 2002, I should say, he was appointed to the Waitangi Tribunal and has previously worked as a teacher, a soldier, a university lecturer, a museum director, and senior historian. In 2015, he was also awarded the New Zealand Order of Merit for services to Māori and historical research. He has deep connections to Ngāti Porou, Ngā Tai ki Tamaki and Ngāti Kahungunu. He is a former member of the Ngarimu board and has been described as always displaying passion for the kaupapa with humility and with wisdom. And with that, it is my very great pleasure to announce the recipient of the 2024 Manukura Award, Dr. Monty Soutar. Kāti, tika ana me tuku ngā whakamoemiti ki tō tātou kaihanga nāna i waihanga tēnei rangi ātaahua, ngā mihi ki a ia. Ka tū tēnei te mihi atu ki ngā tauira i whiwhi i ngā karahipi, ā, nā rātou, tātou katoa i whakarangatira i tēnei rangi. Me te mihi anō ki ō rātou whanaunga, ō rātou whānau i peka mai nei i runga i tēnei marae, ā, te tautoko i te kaupapa nei, kei te mihi atu ki a koutou. Ā, e te Minita, ā, te Minita hou, nei rā te mihi ki a koe. Ā, meme kei te whakarongo koe, Bomb, ā, tēnei taku mihi ki a koe te hononga ki ō tātou pāpā koroua o te 28, rātou i, i hinga atu i rāwāhi, rātou anō i hoki waimarere ki te wai kā, ki te wā kāinga, ā, i mate ki te kāinga. E, e kore e mutu ngā mihi ki a koutou, ki tō koutou whakatipuranga. E, i haere ki te whawhai i a Tiamani, engari ki te, ki te whawhai mō mātou katoa ngā whakatipuranga o tēnei wā me ngā whakatipuranga kei te heke mai. Me te mihi anō ki a koe, Willie, e hia kē ngā tau i haere mai kōrua ko, ko Bomb ki te hāpai i tēnei kaupapa, kei te mihi. Ki ōku hō o te poari, ā, tēnā koutou i tukuna mai tēnei hōnore ki a au, Linda koutou mā, e, ki taku titiro, ko te mema Pāremata tonu kei runga i te poari ko, ko Rāwiri. Ko Wehatu rātou i tuku mai tēnei hōnore ki a, a, a Kelvin mā. Engari, aro atu ki a rātou, engari e mihi atu ki a rātou. Ā, Rāwiri, kia kaha koe, te whawhai i te whawhai tika. Kei te aro atu ki a koutou i roto i taua whare nā, e kaha ana koutou ki te pana atu i te kaikiritanga, kei reira tonu, kei te mihi atu ki a koe, ki a koutou ko tō, ko ō hoa. Me koe hoki, Krista, me mea kei, te kone, kei konei tonu koe. Kia kaha koutou. Ā, tēnā koutou, ōku whanaunga, tōku whānau, ā, me ngā mema o te poari o Ngā Tamatoa, tēnei te mihi aroha ki a koutou. Tēnei wā, kei te whakaaro ake au ki te hunga wairua, ko rātou whakaahua e iri ana kai roto i te whare kai muri i a au. Ā, tāpiri atu ki ngā mate kua waha nei, tātou katoa ki runga i tēnei marae, ko tāku ki a rātou, e eke i runga i te tākero e kore nei ā muri e hokia. Heoi anō rā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. I wareware au taku waea pūkoro, engari kei au, e, wētahi kōrero. I have long thought of why my colleagues who are on the board might have thought me worthy of the, this prestigious award, who I might add, um, I'm, I'm humbled and honoured because the last recipient was Tā Wira Gardiner three years ago. And uh, I, I mihi atu, mihi atu au ki a Hekia, to the uh, Honourable Hekia Parata, who was our chair when I was a, a member of the board. And I saw a few ministers take the reins of the board, but none like her in terms of her achievements and widening the profile of the board. And it was with some, uh, I was pleased, Minister, to hear that you're not passing on the chair to your deputy, that you're taking it yourself. And uh, I look forward to seeing growth in the, in the board as well. I thought that in the short time that I've been given, I will try to explain to you how I got involved with the writing and researching the 28th Māori Battalion, how that journey has been, and I'll finish briefly with some advice to our, our latest batch of recipients. And I'll be relatively quick about this. In 1992, towards the end of that year, I was living at uh, Manutuke with my darling wife who's here. Uh, we were recently married, and she was hapu with our first child, who's also here, with her child. Uh, and I say that so you can get a time frame of, of how long I've been involved uh, in, the, in the research of the battalion. So two people turn up in Manutuke from the Tairāwhiti, from, from Ngāti Porou. Uh, my cousin, Sir Selwyn Parata, uh, and my auntie, Keita Walker. And they were approaching me to ask, would I make some voluntary time available, a few weeks, to go out and photograph, uh, to copy photographs that are in people's houses, mai tarakeha ki Paritu, that they were going to use to put in a booklet that Tawera Gardner was putting together for the 50th anniversary of the award of the Victoria Cross to Te Moana-nui-a-Kiwa Ngārimu, uh, and the reunion of the Sea Company that was going to be held at Whakarua Park in, April, uh, in March the following year. And I thought at the time, when they made the request, of my own family's contribution to uh, service overseas. Uh, tui, nei te pāniora. Uh, ko taku, te tu, tungāne o taku māma ko Second Lieutenant Sam Pāniora kei, kei Itāria tonu a ia e tāpuke ana. And I thought of all the other uncles that uh, who had made those sacrifices uh, in that, in that, and during World War II, and how could I say no? And anyway, it's only for a few weeks. And I had the privilege, my wife and I, Tina, whakatūtōringa, Tina, of travelling through Whānau Apanui, and I'm acknowledging her for a reason. Uh, when you spend this amount of time in your life uh, on a kaupapa like this, you know, you have to have the support of your partner and, and eventually your family, and because they sacrifice as well. And she and I travelled through uh, Ngai Tai Whānau Apanui into these veterans' houses, and I took the photos while the old men talked to my wife and regaled her with stories of the Māori Battalion. And she would tell me, because I was so busy taking the photographs, uh, some of the stories they were telling her, and I realized I knew, knew nothing about the battalion, and they were impressive stories, and I got the urge from then to carry on and do some research. That led to six years of research by not just me, a, a team of us who uh, spent lots of our time collecting oral histories, 300 hours of it. And I think we, about 3,000 photographs we collected in the end, which are now, many of which are housed here. And As a result of the research, we ended up writing Ngā Tamatoa, the story of C Company of the 28th Māori Battalion, published in 2008, and then went on to recruit our pakeke to translate that book into Te Reo Māori. And all our pakeke who wrote the Māori version had grown up during World War II. Uh, and that was produced in 2013. So those few weeks I was asked to commit in 1992 really ended in 2013 in terms of... tika, tika. As Selwyn says, it's not over yet. Um, and, and, and what did I learn on the way? One thing I wanted to tell you here is I learned the story of this scholarship. In, go with me on this because we're in March. In March 1943, 26th, 27th of March, was the Battle of Point 209. And Moana Ngārimu and 22 of his relatives were killed in Tunisia, as well as many wounded. It was at least a week before anybody at home learnt that they had been killed. No cell phones, no way of messaging back those, in those days. It was by telegram. Uh, on June the 4th, the world learned why uh, they were killed because the citation for the Victoria Cross was made public, uh, written by Charles, later Sir Charles Bennett, uh, that described the action at Tebaga Gap. Seven days later, June the 11th, the Prime Minister, Ministers of the Crown, Members of Parliament and bureaucrats made a train trip through to Gisborne and drove through to the marae where Selwyn and I come from, Hiruharama. Why? To acknowledge the parents of Moana Ngārimu uh, because of the award but also the loss. And it was in Kapohanga Wharenui on June the 11th, 1943, that Mr. A.B. Williams, he Pākehā, suggested that an endowment fund be created for the memory of Moana Ngārimu initially. And as you did with kaupapa in those days, you put your money where your mouth was, and he laid down the first koha that ended up being what we are benefiting by today. They decided that they would target 7,500 pounds to be raised by October the 6th that year, which was when they were going to present the Victoria Cross at Whakarua Park to Moana Ngārimu's parents. And they were fundraising all over the East Coast and eventually the country. Uh, dances, bringing buys. You young people won't even know what these things are. Uh, raffles. And so what I'm really saying, the start of this scholarship was putting your hand in your pocket and making your contribution. By October the 6th, when the, the award was made, they had raised £7,500 and the government matched it dollar for dollar. And I looked on uh, this, this morning on uh, the um, thing they have on the internet that tells you inflation, what that would be today. And it's about, they had raised about between a half and $750,000 in that short period. Uh, and as the minister said in 1945, it became uh, an act within Parliament, and a lot of people, even myself, benefited with scholarships over the years. And so, you know, when you look at that, you realise that this is a different scholarship than most others, that really the roots of it lie within that generation back in World War II who gave from their pockets. I thought also that uh, I would tell you the second thing I've really learned about the sacrifice our men made was this thing called The Price of Citizenship, which is the name of the book that we, we published, and it's also the name of our, our exhibition in, inside the Wharenui. In 1940, two weeks after the Māori Battalion was formed in Palmerston North, Sir Apirana Ngata and other Māori leaders decided that for the centenary, 100 years since the signing of the treaty, that the Māori Battalion would be taken to Waitangi as a representative of all the iwi in New Zealand because there were soldiers from every iwi. And there is a famous photo of them standing behind him ready to do the haka while he spoke. And I, I just want to quote a couple of lines from what he said uh, in the centennial year. Where are we today? I don't know of any year that the Māori people approached with so much misgiving as the New Zealand centennial year. In retrospect, what does the Māori see? Land gone, the powers of the chiefs humbled in dust, Māori culture scattered, broken. That's 1940. Yet in the same speech he said, Still, we offer up our youth, the very flower of our race, to stand side by side with you in the empire's fight. By 1943, I think he might have changed his mind about offering up the flower of the youth. Uh, as you heard, the Māori Battalion had huge casualties. In fact, here in C Company alone, 10, uh, a population of 10,000, 10% were in uniform during World War II. Of that 10%, 70% were killed, wounded, or made prisoners of war. And even those who came home were suffering with post-traumatic, uh, post-traumatic stress disorder. So it had a major impact on our people. And I think he was feeling that in 1943 when he wrote The Price of Citizenship for the award of the Victoria Cross. And he said at the end of that book, an asset discovered in the crucible of war should have a value in the coming peace. The men of the New Zealand Division have seen it below the brown skins of their Māori comrades. Have the civilians of New Zealand, men and women, fully realised the implications of the joint participation of Pākehā and Māori in this last and greatest demonstration of the highest citizenship? I came to understand what the price of citizenship was about from our veterans, that Article 3 of the treaty conferred on Māori the rights of British citizenship and it was guaranteed. Yet in 1940, equality did not exist in this country. And so it was felt that by our service overseas, we would reinforce the fact that those rights are due to us. And in some ways, we overperformed to ensure uh, that attitudes would change back in this country uh, when the soldiers came home. Uncle Sir Henare Ngata, the son of Tā, uh, Tā Apirana, said to me while I was doing my research one day, just offhandedly, being Māori in this country is about the fight for equality, Monty. I didn't really appreciate, I was quite naive at the time as to what he actually meant. But as I've gotten older and sat on the tribunal for, geez, over 20 years now, and heard uh, the eh, ngā nawe, ngā auetanga, ngā mamae, i mauria mai e ngā kaikerēme ki mua i te aroaro o te tribunal, I've started to realise that we do not know our history as to what has happened to Māori in this country. And so my journey in life has been an attempt to make that information available. I write the books that I never read at school, that I wanted to read. And I, I would hope that uh, the story of the Māori Battalion, that we, we hold on to it, uh, but that we remember the message. They went to fight, as I said, the enemy overseas to keep it at bay, but they were fighting for uh, equality for the Māori people in this country. So I say to the young people who have received these scholarships, tērā tētahi whakatauki, e whai mahi hira ana i te moana waipu. Great deeds are done in deep waters. Uh, you have received these scholarships. You're young, you're starting out on your path in life, but there's probably something you're meant to do in this world. And when you find out what that is, as I did, through, through Sal and, and, and my auntie, uh, that you don't stay on the shore. On the shore, you catch a small fish. You have to go out into the deep sea. Te Moana Waipu is the blue-black part of the sea, because that's where you catch the biggest fish. And it's a risk, leaving the shore to go and do that, but that's my encouragement to you. I hope one day that whatever that thing is you're meant to do in life and it comes to you and you're questioning, shall I do it, shall I, shall I, shall I not? Yeah, remember what I said today. Take the risk, leave the shore and go out into the deep because you will catch a big fish. Whenua rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Haere mai rā e te Kāwana e ki te Tairāwhiti. Haria mai te tohu toa he mea tohenga nui. Nā te toto heke rā, nā te whakamomori. Haere mai rā e te Kāwana e, haere mai, haere mai rā. Nau mai e te Pirimia me te Tuarangi. Haere mai rā kia tangi koe ki aku raukura. Nā te ao anahanga kia raru noa ko au. Haere mai rā e hoa mā, haere mai, haere mai rā. Aotea te Waipounamu, tēnei ngā kura nei. Nā te toto heke rā, nā te whakamomori. Moana e Manahi e, me te tuahu rā. E tama mā i hira ai ahau ki runga rā. Ei koko mā, koko mako, ko te hau tapu e rite ki te kai nā Matariki. Tama reira koe tapa, tama konua koe ana tukua hi au e, hi. Kua waimarie mā tātou i te Human Juke Jukebox i a Sir Selwyn Parata. Tērā pea he waiata e whai ake nei mā te kaikōrero e whai ake nei. I'd like to introduce now, e rua ngā kaikōrero kei te toe, nā, kua mutu, kua mutu ngā mahi, nō reira, kei te pai, kei konei te kai. Okay, I'd like to introduce Willie Apiata VC and welcome him to the stage just to say a few words. That wasn't on the menu. Ah, ka pai. Oh, kia ora koutou. Uh, ko Pouarua te maunga, ko Waitangi te awa, ko Owhareiti te roto, ko Oromāhue te marae, ko Ngāti Kawa, Ngāti Hine, Ngāti Rāhiri te hapū, ko Ngāpuhi te iwi. Ko Willie Apiata toku ingoa. Kia ora whānau. I may be from the north, but I was raised by the people of Te Whānau-a-Apanui and Ngāti Porou as a young boy from when I was about 7 years old. And uh, I always cherish um, the whānau and our people on the east coast for, for, for what they've done for us and my family. Congratulations to all our recipients of a scholarship today. Um, I really do congratulate you because you are pursuing your dreams, your wishes, and you're pursuing what you feel most in your life, which is purposeful for you and your family. So kia ora to each and every one of you. I'd also like to acknowledge your whānau that have supported you on your journey up until this moment here because you know that your family are going to be supporting you as you continue on into the future, not only with your studies, but with you being you. Throughout my life, I've wondered, shucks, where was I meant to be? But hey, it's like that old Forrest Gump movie, eh? It's like life is a box of chocolates. it is. And we look in the menu of chocolates in there and we think, which one am I going to pick first? But it's about having all those little opportunities in that little box to have a choice from. And then having the people around you and family to support us on our journey as young people and us that are growing older that are still wanting to learn and to excel in what we do. It is through those that we find and discover ourselves and where our part is and our place in our community that we want to be. So take life by the hands and live it, is what I say. It is short life. It is really short. So make the most of every single day that we have. Because our whānau, the 28 Māori Battalion, and having the privilege of, as a young boy, being able to grow up with them and to have them as my mentors and to be able to sit next to those beautiful men who were my role models as a young fella. And I suppose as they epitomise the soldier that I wanted to be, with the same humble and beautiful nature that I saw when I was always around them. And I have the beautiful privilege now of, in my lifetime, and I've spent a lot of time with our mate Tar Bomb, who's out there somewhere, eh, bro? We miss you this morning, but we all think of you, my mate. Hey, as I always say, me and him are unicorns. We're the only ones. Hey? But we could not do what we do without our people and our whānau and the love that we have of, of us all being together. And to be able to travel to the communities now and to celebrate the scholarships and our people and their learnings is a beautiful thing. So um, from myself, Willie Apiata VC, and on behalf of the Victoria Cross, Ngārimu, congratulations to all who have come today and with the scholarships that you have. All the best for your futures, and I look forward to seeing you as mentors and role models for our young people when you come home. Kia ora whānau, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Te wikitoria i runga. Wai te aroha. E ngā iwi e, aku mihi e, kia ora koutou katoa. Apanui, Apanui e, hikitia rā, whitiki whakatika rā. Ngarori, awe! Ngarori rā. Ki Tūranga. Ki Tūranga e. Te huinga o ngā waka e. Toto ia. Kume kumea. Toto ia rā. Te wikitoria i runga i te aroha. Te wikitoria. Te wikitoria i runga i te aroha. Tahi rua toru wha. Hi au e hi! Ka pai e ra. Tēnā koe, Willie Apiata VC. That was, that was good off the cuff. Ka pai, it, it's said in my notes. Please don't come for me. Uh, hei whaka, hei whakakōpani ake i ngā kōrero, I would like to welcome Minister Stanford uh, back up here for her closing remarks. Thank you so much, Rahia, uh, for being an outstanding MC for us today, and to the students of Gisborne Girls High for their beautiful waiata and pōwhiri today. Again, I'd like to thank everyone who has joined in celebrating this year's scholarship and award recipients. I'm sure that everyone agrees today's been a really wonderful day, not just for the beautiful weather, uh, but for how well uh, the proceedings went today. And I hope you've all enjoyed it as much as I have. To Ta Robert Gillies and to Willie Apiata VC, thank you for your continued involvement in the awards ceremony and for making this day even more special with your amazing off-the-cuff speeches. To Walton Walker and members of the C Company Board, thank you for all of the hard work that went into today to making sure the awards ceremony is one to remember and for being exceptional hosts. And I'd like to thank my colleagues and fellow Ngarimu board members for their support. Just before the closing karakia, I want to reiterate this to this year's recipients that you are deservingly so joining an exceptional group of individuals who had made a lasting impression on our society. Take huge pride in your, in your achievements, continue to serve your respective communities, and share your knowledge and skills for future generations. Like others here today, I look forward to seeing where your journey takes you, and I know that I will hear all of your names again. Tēnā koutou katoa. Ā, i mua i ta. Te ope tuatahi nō Aotearoa, nō Te Waipounamu, nō ngā tai e whā, koutou e ngā, ngā rau e rima, Te Hokowhitu Toa a Tūmatau e ngā hinga ki Īhipa, ka riporia ia e ngau nei te aroha me te mamae, te ope tuarua nō Māhaki. Ki rawa, nō Hauiti koe, nō Porourangi, haere ai Henare me tō wīwī, putu ki te pakanga, Paranihia ia, ko wai hei mōrehu, Hei kawe kōrero ki te iwi muri nei, taukuri e. Kia ora. Uh, Minister Stanford, you're one of us now because Matua Heremone just doesn't sing for anyone. Ā, i mua i taku karanga atu ki taku matua, ki a Matua Walton, ā, māna tā tātou hui e whakakapi. I'd just like to thank you all for participating in today's celebration. Can I ask uh, that all these scholarship recipients, uh, your whānau, and the Ngārimu board to please move inside C Company Memorial House for formal photos. It will only take 15 minutes, I promise. And I invite everyone else to noho ki konei ki te kai. And just a friendly reminder as well, if you're heading to the airport via the shuttles, please meet outside the front of C Company Memorial House promptly at 4 p.m. We are not running on Māori time for that, okay? He karanga tēnei ki taku matua ki a Matua Walton. A kāti, nā te moana tonu tātou i karanga i tēnei rā, engari māna tonu tātou e whakatau. Tātou tātou hoki i roto i ngā rā o te mamae o te tauwhāinga tae noa mai ki tēnei ngā rā o te rangimārie o te maungārongo. Ko tātou hoki ngā kaiwhiwhi me kī o te maringanui o rātou mā, ngā me i tae atu ki te pakanga, ki te mura o te ahi. Engari ko tātou hoki wēnei i tēnei rā. Engari me mihi atu ki a koutou, tātou katoa hoki me ngā whakahaere, ngā nekenekehanga o tēnei rā, koutou ngā mea, ngā tauira i whiwhi i ngā karahipi nei, ngā kaikōrero, hika, o mātou nei manuhiri tūārangi kua tae mai i tēnei wā me mihi atu ki a koutou katoa. Tēnā koutou i haramai i roto i ngā whakahaere o tēnei rā, engari te whakanui tonu mātou hoki o tēnei o ngā whare o Kamupene C, tātou hoki i tēnei rā. And I just want to end by reiterating some of the messages that have been spoken today, and especially to our younger generations who will continue to carry the legacy of the 28th Māori Battalion and all the respective companies under that banner. We have heard them all. We have heard Dr. Dr. Monty Suter speaking, and I'll reiterate everything he says about our duty to maintain our stories, not to not be afraid to reiterate stories. That's not changing stories, reiterate. We keep retelling them and telling them in a way that we remember them. And I'm, I can see the simplicity of creating stories in the two video uh, presentations that we had. How simple is that? How simple is it and how impacting is that on people who watch it? Easy to understand, and yet the messages within them are things that can stay in our minds for a long time. Our young people, let alone us old oldies, have a duty to continue to give those stories out and to get our younger generations to know what they are. We have the duty to give everything that we know in the same way that our fathers, our papas of the 28th Māori Battalion, I'm sure, eventually gave their stories up. Hoi anō tēnā tātou, engari hei mea hei whakakapi māku tonu uh, e karakia ngā kai, uh, e te Atua, whakapaingia ngā kai ko horahia nei e koe hei oranga mō mātou tinana. Whāngaia o mātou nei wairua ki te taro o te ora, ko koe hoki tō mātou kai whakaora ake ake. Āmine. Tēnā tātou. He aha? Okay. Engari he, he, he karakia uh, kapinga, whakakapinga mō tēnei wā e te Atua. Nei tonu mātou whakatūwhera nei o mātou nei ngākau ki tēnei wā, kia hau tonu mai tō ātawhai, tō manaaki i roto i a mātou. Nāhau tonu mātou i ārahi i roto i ngā nekenekehanga, ngā mahi o tēnei rā, māhau tonu mātou i ārahi i roto i, ki ō mātou nei kāinga, kia haere pai, kia tau, kia oti pai ai, ā, ngā mahi o tēnei rā, engari, tieki tonu mātou ngā mea kua tae mai i konei, ngā mea ka hoki atu ki ō rātou nei kāinga, tieki, ā, mea, ngā mea o tātou, ā, kei roto i ō rātou kāinga e takoto tūroro ana, ngā hōhipera rānei, ko koe tonu te ringa kaha hei whakaora tonu i a rātou. Engari, kia hau tonu mai tātou ki ngā wāhi, ā, ka whakarite e koe hei Taitanga mā tātou, ko koe, koe tonu kei o mātou nei taha i ngā wā katoa. Anei mātou i tēnei wā e whakatūwhera, e whakamoemiti ana ki a koe, ā, mō āke tonu atu. Āmine. Kia ora tātou.